די טעם פארוואס מען בעט זאגן לחיים, מסתמא ווייסן אלע, אבער פאר יארן אויך איז אנגעפאנגען מיט דעם, מסתמא אלע ווייסן, כ'וועל זאגן די לשון ממש ווי ס'איז געשריבן, אז ווען ס'איז געווען די, ווען ס'איז געווען שנת הארבעים, ס'איז געווען די פערצענטע יארצייט אין תשד מ, דער רבי'ס טאטע איז אוועק תשד, אין תשד מ, שנת הארבעים, אזוי האב איך געהערט אז דער רבי איז אריין צום צימער נאך תשעה באב, ממש גענומען א גלאז טיי און גלייך גענומען א צעטל, און דער רבי האט אנגעשריבן א גאנצע, איך האב די כתב יד דא אין ספר, יעדע ספר ברענג איך עס, און דער רבי שרייבט אזוי, דער רבי האט געוואלט אז ס'זאל ארויסגיין א בריוו, דאס איז צו אסאך שלוחים, און בעיקר די וואס האבן געהאט א קשר מיטן טאטן, און דער רבי האט א גאנצע בריוו וואס מ'זאל מאכן פארברענגען פון ט"ו באב ביז כ' אב נאך שבת, א גאנצע, נאכדעם שרייבט ער ביים סוף, השבת קודש שלאחר ט"ו מנחם אב הוא כ' אב, יום היארצייט פון טאטן, נאכדעם שרייבט ער אונטער אזוי, און בכלל מ'האט געזען, קיינמאל נישט האט מען געהערט, האט מען געזען אזעלכע ווערטער אז דער רבי זאל שרייבן אויף זיך, ס'איז זייער זייער זעלטן, אבער אזוי שרייבט ער, ועלי החוב והזכות גדול להציע, צו מציע זיין ולבקש וכו', אונטערגעמאכט א פאס א שורה אונטער וכו', ס'הייסט וויפיל נאך לשונות איך וועל נאר עפעס זאגן וועט ער קיינמאל נישט ארויסגעבן די טיפע חפץ פנימי וואס איך האב פון דעם אז וואס? ללמוד בהתוועדות מתורתו, מ'זאל לערנען ביי די פארברענגען פון דעם תורה פון די בעלי הילולא, ולנדב ביומא דין לזכר נשמתו. אבער ער שרייבט אז מ'זאל לערנען מתוך התוועדות, דערפאר אלעמאל גוט צו אנפאנגען מיט א לחיים, לחיים לחיים לחיים. לחיים לחיים לחיים. חסידישע פארברענגען פירט זיך מיך אלעמאל זאגן א מעשה, איז בכלל איך האב עס קיינמאל נישט דערציילט ברבים, אבער וויבאלד אז רבי יואל איז ערשט אוועק, איז זאלסט וויסן, דערווייל איז ארויס ברוך השם פינף כרכים פון דעם פראיעקט, איך וועל מסביר זיין וואס דאס איז, גיב פאר אלעמען, זשאסט א איינער צוויי, כח. איז דעם דאנערשטאג איז כ' אב, איז ממש מארגן בעזרת השם קומט אן ממש פון ארץ ישראל א נייע כרך, דאס איז נישט על פרשת התורה, אבער דאס הייסט ילקוט לוי יצחק מכתבי החתונה. דער רבי איז ארויס פון רוסלאנד, איז דער רבי ארויס ווי מען ווייסט נאך תשרי תרפ"ח, די לעצטע שמחת תורה סוכות איז ער געווען ביים טאטן יעקאטרינאסלאוו, דאס לעצטע מאל וואס ער האט אים געזען יענע תקופה, און דער רבי איז ארויס פון רוסלאנד, איז ווייס נישט ביז דער רבי האט געהאט עפעס א מקום קביעות פארן אדרעס בכלל ווי ער איז געווען, איז האט דער טאטע אים אנגעפאנגען שרייבן בריוו. איז האט ער געקראגען א בריוו פאר פסח, פאר שבועות פ"ח, אויכעט פאר ראש השנה, און אויכעט פאר סוכות. און די חתונה איז געווען באשטעלט אויף י"ד כסלו. מ'האט געווארט א גאנץ יאר ווייל מ'האט געהאפט אז דער רבי, דער רבי טאטע, רבי לוי יצחק מיט זיין רעבעצן רעבעצן חנה וועט קריגן רשות פון די רעגירונג אויף ארויסגיין צו פוילן אויף א חתונה בפועל די געזעץ איז סתם בריוו סאו אהין און צוריק אז מען האט נישט געגעבן קיין רשות דערפאר האט מען מחליט געווען אז מען גייען מיט די חתונה י"ד כסלו איז איך וויל אנפאנגען מיט דעם ענין אבער איך וויל גיין איך וויל דערציילן וואס איז געשען מיט רבי יואל ער איז באמת דעם צוליב אים איז דא די גאנצע פראיעקט איך וועל זאגן וואס איז געשען. אז מיר איז איינגעפאלן דעם דעם געדאנק בערך, ס'איז געווען א גאנצע מעשה כ'וועל נישט רעדן אין די פרטים פארוואס ווען, ווען ס'איז געווען די זעכס שנת השישים תשס"ד, יעמאלט אין א זייער ערנסטע וועג האב איך געטראכט פארוואס זאל מען נישט ארויסגעבן. פונעם רבינ'ס טאטע, הגם ער האט נישט געשריבן לויטן סדר פרשת החומש, אבער פארוואס זאל מען נישט ארויסגעבן פון אלע זיינע כתבים, אז מען גיט א קוק אין די וועלט זעט מען ס'איז געווען רבי עקיבא אייגער, ער האט נישט געשריבן אלע תורה, אבער ס'איז געווען אידן אין ארץ ישראל כוללים, איז מען דורכגעגאנגען אלע ספרים, און מ'האט געזען אז מען האט חידושים אין ש"ס, בדרך ממילא האט מען א חידוש אין א פסוק אין חומש, נישט שייך אנדערש, אלץ נעמט זיך פון תורה. און האט מען גענומען אלע פירושים וואס איז שייך צו חומש, עפעס א דיוק, עפעס א דיוק אין מדרש, און מיט עס, היינט קען מען געפינען א רבי עקיבא איגר על התורה, דער נודע ביהודה, די זעלבע זאך, יו נאו, די ראגאטשאווער, ס'איז דא צפנת פענח על התורה, אין לקוטי שיחות ברענגט עס גאר אסאך, רבי מנחם מענדל קאשער האט עס אזוי דורכגעגאנגען אלע זיינע ספרים, האב איך אנגעפאנגען שרייבן צום רעבן אויפן אוהל בערך יענע תקופה, תשס"ד, אז איך האב אזא געדאנק, פארוואס זאל מען נישט טון אזא זאך פאר דעם רעבנ'ס טאטע? ער האט געשריבן מיט אזא שפי, א מעיין המתגבר, פאר ס'פלעגט שרייבן איז געווען אזוי ווייס איך באריכות, און די וואס קוקן אין די ספרים פון רעבנ'ס טאטע וועלן זען אז אסאך מאל אינמיטן למשל ער דערמאנט עפעס א מאמר חז"ל, מאכט ער א חצאי עיגול, זאגט ער אויף דעם מאמר חז"ל איז דא א פירוש, אזוי גייט ער און ער איז מפרש דעם מאמר חז"ל, דאס איז א ענין בפני עצמו, אבער עס איז בתוך א כללות'דיגע זאך אין א חצאי עיגול, און אמאל איז דא אן א גוזמא, עס דארף זיין אפשר צען חצאי עיגול בתוך חצאי עיגול, ווער ווייסט אזוי, ער איז געווען אזא מעיין המתגבר, אה, דעם פסוק, ווייס איך עפעס עפעס א פירוש, ווייס איך וואו נאר ער קען עפעס אריינכאפן, אריינשמוגלען עפעס א פשט, האט ער אזוי, מען זעט עפעס, דערפאר ס'איז נישט אזוי גרינג לערנען זיינע כתבים, ווייל מען קען ווערן אביסל פארטומלט, וואו האלט איך, וואו האלט איך אין די וועלט, ווייס איך ווי גייט עס דא, מען דארף גוט קוקן וואו די חצאי עיגול פאנגט אן, האט עפעס אמאל אין איין עמוד קענסטו זען אפשר צוואנציג חצאי עיגולים, ביי יעדע זאך האב איך געטראכט, ווייסט מען קען ארויסנעמען יעדע זאך בפני עצמו, און ס'דא ממש אזעלכע געוואלדיגע פירושים אויף חומש, און איך וויל אייך ווייזן איין ענין היינט ביינאכט, א ממש אזא פירוש, איך קען אייך זאגן, איר קענט קוקן אין אלע מפרשים אויף תורה, קען מען זען אזא פירוש, דאס איז ווי מ'זאגט אין ענגליש אן ארידזשינעל, ס'איז א בורק א מבריק א נייע חידוש אין חומש וואו מ'זעט ליכא מידי דלא רמיזא באורייתא, דא א זאך וואס איז אין תורה ניטא א רמז אויף דעם. איז בקיצור המעשה, איז האב איך אנגעפאנגען רעדן מיט מיט עסקנים, שלוחים, רבנים, איך האב געלערנט פערזענליך אויף שליחות בין איך געווען ביי לייביש שפירא, הרב לייביש שפירא אין מיאמי, האב איך באמת מייעץ געווען רבי לייבל אלטהיים מיט אנדערע, איז אסאך מענטשן האבן מיר געזאגט, ווייסט וואס, מיר ווייסן נישט פונקט וואס דו מיינסט, האסט עפעס עפעס א רעיון, אבער גיב אונז עפעס א דוגמא, עפעס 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 א קובץ, עפעס א עפעס עפעס א אביסל א טועמיה חיים זכו. האב איך געזאגט בסדר. איז דעם רבינ'ס יום הולדת תשס"ו איז געווען 104 יאר, דער רבי איז געבוירן געווארן תרס"ב, און תשס"ו איז געווען 104 יאר. האב איך מחליט, ווייסט וואס, איך וועל ארויסגעבן לכבוד דעם רבינ'ס יום הולדת א קובץ, 104 זאכן, גרינגע זאכן אויף כל התורה כולה, און ווייזן מענטשן וואס איך מיין. און דאס איז דער קובץ, איך האב עס דא, יעמאלט האט מען אנגעשריבן פניני לוי יצחק, איך האב עס געבראכט היינט צו זיך ווייזן, 104 זאכן. איז דאך נישט אזעלכע שפעטער איז מער באריכות מסביר אבער דאס איז די די איך האב עס ארויסגעשיקט איבער די וועלט צו אסאך אסאך רבנים שלוחים ראשי ישיבות איך האב געקראגן מורא'דיגע ענטפערס פון זיי איצט הער זיך וואס איז געווען כ"ו אב יענע יאר דאס איז תשס"ו פונקט פופצן יאר צוריק בין איך געווען אויפן ציון און איך האב געהאלטן א א יעדע יעדער איינער וואס האט מיר געשריבן וועגן דעם קובץ, רבי טובי' בלוי למשל האט מיר געשריבן, האט זיך געזען דעם קובץ, זאלסט וויסן איך בין גע'חזר'ט אין ירושלים פאר פוילישע אידן צוויי ווערטלעך, איך ווייס איך בין געווען אמאל אין א מסיבה, אבער פון דעם פון דעם וואס דו האסט מיר געשריבן, יעדע זאך האב איך אנגעשריבן. און דערווייל האב איך גערעדט מיט קהת, די אחראי פאר דרוקן זאכן פון רבינ'ס טאטע, איז זאג איך אים וואס איז געווען, האב איך אנגעשריבן צום רעבן אזוי די ווערטער, אז איז דאך דעם רעבנ'ס טאטע ביים רעבן איז געווען זייער הייליג, און חס ושלום איך וויל זיך נישט ארומשפילן מיט זיין תורה, און הגם איך האב א גוטע געדאנק, ס'איז געווען אסאך חסידים ביי די וועי וואס האבן געהאט גוטע געדאנקען, און דער רבי פלעגט צו שרייבן כוונתו רצויה, אבער בפועל האט עס נישט קיין שייכות. איך ווייס א בחור, א מעשה, א בחור, א חסידישע בחור געהאט א געפיל פארן רעבן. האט אמאל געהערט אז אין רוסלאנד ס'איז געווען חסידים וואס האבן וואס דער רבי נישט דער רבי פריערדיגער רבי נישט געווען געזונט, געווען א גאנצע פארברענגען פון חסידים, און יעדער איינער פשוט פון חסידים האבן געזאגט מיר גיבן אוועק אונזער לעבן פארן רעבן, ווייסט דאך יא דער אייבערשטער נעם אוועק יארן פון אונז גיב צום רעבן, געווען אזוי, און מ'האט אנגעשריבן א גאנצע רשימה צום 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 פריערדיגן רעבן וואס איז געווען ביי די פארברענגען. דער בחור, געווען א חסידישער בחור, האט אנגעשריבן צום רעבן א בריוו, איך וויל דיר געבן מיינע יארן. האט דער רבי אים געזאגט, ס'איז נישט קיין סדר אזוי, דו ווילסט מיר געבן נחת, זיצן לערנען, הארעווען, לימוד התורה, דאווענען ווי א מענטש, דאס איז מיין נחת. אבער ווייסט דאך, האסט געמיינט גוט, האט דער רבי אים געשריבן, איך ווייס, האסט א געפיל פאר מיר, אבער ס'איז געווען אסאך זאכן וואס כוונתו רצויה, אבער אין פועל ממש, און דאס איז געווען, זאג איך א מציאות, האב איך אנגעשריבן צום רעבן, אז הגם אסאך מענטשן טראכטן ס'איז א גוטע, ס'איז א גוטע הצעה, אבער איך בעט דעם רעבן עפעס א סימן אז מען גייט אויפן ריכטיגע וועג, עפעס פשוט, מען בעט עפעס א, דער רבי האט אסאך מאל געזאגט, איינער וועט קומען צו מיר מיט א אמת'ע זאך, איך וועל געפינען א וועג צו אים ענטפערן, אפילו נאך ג' תמוז. האב איך דאך געשריבן צום רעבן, איך קום פאר א כבוד פאר אייער טאטן, אבער. עס קען זיך מאכן א טעות, אבער אמאליגע צייטן פלעגט מען נישט שרייבן פאר ג' תמוז פלעגט מען קיינמאל נישט מאכן אזא זאך אן דעם רבינ'ס ממש הסכמה וברכה פאר אזא זאך. אזוי האב איך געשריבן אז קהל איז מסכים, ס'דא מענטשן וואס ווילן געבן געלט אויף דעם, אבער איך מיר בעטן עפעס א סימן מלמעלה. דאס איז געווען, בין איך ארויס פון אוהל, בין איך צוגעגאנגען צום, אלעמאל גיי איך צו צום רעבעצין חיה מושקא, נאכדעם גיי איך צו צו רעבעצין חנה, איך גיי צוריק, וועמען זעה איך קומט ביים שביל דארטן, ווייסט וואו קומט אויף צווישן די צוויי הייסט דאך די שטאלעס דארטן, איז געווען רבי יואל, און ער האט א פדיון אין האנט, איך האב געלערנט ביי אים, ער ווייסט מיר, איך האב געמאכט מיטן קאפ, ווייסט דאך אז האט דרך ארץ, און ער זעט ווי איך האלט דעם קובץ אין האנט, האט ער מיר אנגעהאלטן, פרעגט ער מיר, דו האסט געמאכט? האב איך געזאגט, איך האב געארבעט אויף דעם. האט ער מיר געזאגט די ווערטער, איך האב עס געזען, ס'איז זייער גוט, זאל זען ממשיך צו זיין, און איך וועל דיר העלפן. איך קען נישט רעדן יעצט, קום אריין צו מיר, און עס איז זייער א גוטע זאך, מ'דארף עס טון. איך בין אזוי נשתומם, איך האב נישט געזאגט אז צוויי מינוט צוריק האב איך געבעטן דעם רעבן, שיק מיר א סימן אז דו ווילסט דאס. און ממש דאס איז געווען מיין ענפער, צוויי מינוט, ממש איך זאג אייך א מציאות, פופצן יאר צוריק, דאס איז געווען תשס"ו, כ' אב, און פון דעם טאקע בין איך אריין צו אים אמאל א פרייטאג, קען איך זאגן איך בין אנגעקומען צו אים 11 אזייגער, פון 11 ביז דריי, ער האט פארמאכט די טיר, פיר שעה האט ער גערעדט מיט מיר, און ער האט מיר געזאגט אסאך זאכן ווי מען זאל עס מאכן, ער האט אריינגעגאנגען אין אלע פרטים, אבער און נאכדעם, איך האב בילדער, איך קען אייך ווייזן, איך האב אים געוויזן פריער ממש א קורצע צייט פאר קאראנא איז דער נייע ספר וואס קומט ארויס איז מכתבי החתונה איז געווען א ענין וואס איך האב געדארפט מתייעץ זיין מיט עמיצן וואס איך האב געהאלטן אז ס'איז דא עפעס א שורה דארטן אין א זאך וואס דער רבי האט געשריבן וואס איך מיין אז ער האט געוואלט מעורר זיין פארענטפערן אויף יעדע זאך מדויק זעקס זאכן. און איך האב עס אנגעשריבן, אבער אבער איך האב אויך געווען א קורצע צייט פאר קאראנא, ממש צוויי יאר צוריק, תשע"ט מסתמא געווען, איך ווייס פונקט די טאג, אבער איז האט מיר האט מיר געגעבן צייט, האט מיר געזאגט קענסט אריינקומען צו מיר, האט מיר געזאגט קלאר, מער ווי א האלבע שעה האט ער נישט פאר מיר, אבער ביז א האלבע שעה וועט וועט ער רעדן מיט מיר, ער איז זייער פארנומען, אבער ער זייער געהאלטן פון די זאכן, יעדע מאל ווען איך, אויב עס איז געווען א ערענסטע זאך, זאגט ער יא, קום אריין צו מיר מ'וועט רעדן, וואס פאר שאלות איך האב. איך האב א בילד פון אים, איינער איז געשטאנען דארט גענומען בילדער, האב איך אים געפרעגט וועגן א געוויסע הערה, און ממש האט ער אזוי מעיין געווען, און ביים סוף האט ער געזאגט, יא, מען קען דאס אריין לייגן אין א הערה, ס'איז א גוטע זאך. איך שיהיה, גוט, לחיים לחיים לחיים. אבער דאס איז א זאך פון, איך וויל נאר זאגן אז צוליב אים, ער איז געווען דער שליח, כ'וועל זאגן אז יעצט ממש ער איז אוועק, מיר האלטן בתוך השלושים, איך בין זיכער אז צוזאמען מיטן רעבן וועט פארברענגען צוזאמען אויף כ' אב, לחיים לחיים לחיים. גוט, איז אזוי, כ'וויל אייך באטייליגן מיט אייך א מורא'דיגע זאך, און איר וועט זען פשוט וואס ווי מ'דארף לערנען א שטיקל גמרא. רוב העולם זיי זעען א שטיקל גמרא, ווייסט דאך אזוי, מען גייט דורך אזוי, ווייסט דאך, מען איז נישט מעיין, אבער איר וועט באלד זען אז נגלה דתורה און נסתר דתורה, פנימיות התורה איז איין זאך, מען קען נישט באמת פארשטיין באמת א שטיקל גמרא אן דעם וואס מען האט עפעס א א טעימה פון דעם תורה פון בעל שם טוב וואס איז נתגלה געווארן במשך ד' דורות, איז מ'וועט אנפאנגען די גמרא דא, איז פאר דעם זאך דא א, ס'איז פאר די חלק ה, ווי מ'זאגט נגלה, חלק הדרוש, און די צווייטע חלק ווי אלץ שטימט לויט דעם לויט די פנימיות התורה. איז אזוי, ס'איז פארהאן א דין אזוי, אין די קומענדיגע קומענדיגע וואך, יעצט איז פרשת עקב, די קומענדיגע וואך פרשת ראה, ס'איז פארהאן א דין אז א עבד, סיי אויכעט א אפילו אויב עס איז א שפחה, ואף אל אמתך תעשה כן, אויב ס'איז דא א עבד עברי וואס ארבעט ביי דיר זעקס יאר, ער גייט ארויס ביסטו מחויב, ער קען זיצן, ער קען, דארף מען אים געבן הענקה, דארפסט אים געבן א מתנה. איצט איז אזוי, שטייט שטייט אין די גמרא דא, דף טז עמוד ב' אין קידושין, קוק וואס די גמרא זאגט. תני חדא, איר זעט וואו שטייט אויפן זייט הגהות הב"ח, ממש דארטן אין די גמרא, די זעלבע שורה ווי הגהות הב"ח אויפן לינקע זייט, ממש א שורה אן דעם, שטייט אזוי, תני חדא, אין ברייתא האט מען געלערנט, הענק עבד עברי לעצמו, אז א עבד עברי גייט ארויס, ווער קריגט די געלט? דארפסט אים געבן, שטייט די אלע זאכן אין תורה, מצאנך, מגרנך, מיקבך. איז איז דארפסט אים אים געבן די זאך, קענסט נישט געבן צו א צווייטן. יא. נאכדעם שטייט ווייטער, והענק אמה העבריה לעצמה, אז א אמה העבריה גייט ארויס, אויכעט קריגט זי אליין. איז עטליכע שורות שפעטער, שווייגן די גאנצע זאך, פרעגט די גמרא אזוי, בערך זיבן שורות פון די וואס פאנגט זיך אן די גרעסערע שורות. די גמרא פרעגט אזוי, הענק עבד עברי לעצמו, איז דאס אזוי? פרעגט די גמרא, שטייט אין די ברייתא אז די הענקה פון די עבד עברי איז ער קריגט עס דעם עבד אליין, פרעגט די גמרא פשיטא, לאמיר מסביר זיין די גמרא'ס קשיא, א אמה עבריה איז פארהאן א חילוק פון א אמה עבריה מיט א עבד עברי, א עבד עברי קען מען פארקויפן נאר נאכדעם וואס ער איז געווען בר מצוה, א טאטע קען נישט פארקויפן זיין יונגל קודם בר מצוה, ס'דא אזא זאך אין די תורה, א מיידל יא, און דאס איז די חילוק, א מיידל ביז בת מצוה, אדער דו קוקסט סימנים, גאנץ אריכות, יובל, איז פונקט ביז זי ווערט א נערה, 12 גייט זי ארויס, א עבד עברי איז פונקט פארקערט, נאר ער אליין פארקויפט זיך פאר עבד עברי, א טאטע קען נישט פארקויפן א זון. אז ער אליין, ס'דא צוויי אופנים, אדער אין תורה איז דא צוויי אופנים פון עבד עברי, אדער ער איז א מוכר עצמו, אדער א מוכר בית דין, ער האט געמאכט עפעס א היזק, מען קען נישט באצאלן, א גניבה צו וואס, פארקויפט אים בית דין. איז פרעגט די גמרא אזוי, איך פארשטיי אז קענסט האבן עפעס א דיון, א שאלה, ביי א אמה העבריה, זי איז א קליין מיידל, און די אלע יארן וואס זי האט געארבעט, אלע זעקס יאר, איז געווען אונטער דעם רשות פון טאטן, קענסט זיך אים דן זיין ווער קריגט די הענקה, די הענקה איז דאך עפעס א מתנה פאר די אלע ארבעט, און אלע יארן איז זי געווען אונטערן טאטן, קען מען זיך דן זיין ווער קריגט עס, די טאטע צו, פארשטיי איך דעם חידוש אז זי קריגט עס, און די צווייטע חלק פון די ברייתא איז פשוט, אבער עבד עברי, ווער ווער איז דאס, ער איז שוין בר מצוה, ער איז שוין ארויס פון טאטנ'ס רשות, און וואס איז די שאלה בכלל פשיטא, און דא קומט א פלא'דיגע ענטפער פון די גמרא, און דאס וועל איך מסביר זיין דא. אלא למאי פרעגט די גמרא, אמר רב יוסף, רב יוסף זאגט, יוד קרתי קא חזינא הכא. רש"י זאגט, ער האט געזאגט עפעס א משל, אז פון עפעס א יוד, א קליינע אות אין א יוד, און פון דעם איז ארויס א גאנצע שטאט, קרתא איז א שטאט. קוק וואס רש"י זאגט, רש"י זאגט, רש"י דא. א יוד קרתא, יוד שהיא קטנה, א יוד וואס איז עפעס א קליינע אות, עשתה עיר גדולה, ער האט געמאכט פון דעם א גאנצע שטאט, א קרתא, כלומר האריך משנתו חינם, אז ער האט עפעס אזוי מאריך געווען זיין די משנה, ס'הייסט זיין זיין דין אביסל, מען דארף עס נישט האבן, באמת איז נישטא קיין חידוש דא. קומט דער רבי'ס טאטע און פרעגט א צען קשיות, ראשית כל, תורה איז דאך אלץ איז מדויק, און פשוט'ע פשט גוט, רש"י זאגט ער לערנט צו אז. נאכדעם פרעגט דער רבי א אינטערעסאנטע קשיא אזוי, בדרך כלל ווען די גמרא זאגט אסאך פלעצער אז ווייסט איך אגב שיגרא, ער זאגט עפעס איין זאך האט נישט, אבער אין ברייתא דא איז אביסל אנדערש, פריער פאנגט ער אן מיט א עבד עברי, א נקי לעצמו, און נאכדעם זאגט ער אויכעט א אמה עבריה, אויב ער וואלט געזאגט אמה עבריה פריער, וואס דאס איז די חידוש בעצם וואס דו קענסט דן זיין ווער קוקסט דעם טאטן צו איר, און נאכדעם וואלט די גמרא זאגט עפעס אויכעט עבד עברי, קודם קענסטו זאגן ווייסט איך ער האט שוין געזאגט אמה עבריה, ווייסט דאך אגב שיגרא האט אביסל מאריך געווען שלא נישט קיין חידוש דא, אבער ס'איז נישט אזוי, די משנה, די ברייתא פאנגט זיך אן מיט עבד עברי, ווייסט דאך נישט עפעס ער וויל עפעס זאגן דא מיט עבד עברי. און אויכעט יעדע זאך אין תורה, בשעת איינער גיבט א משל, מוז די משל שטימען, ס'דארף נישט זיין סתם אזוי א וואנט צו א וואנט. וואס איז א קשר דא עפעס א יוד, פון א, פארוואס האט ער דערמאנט עפעס א יוד? טאקע ס'איז די קלענסטע אות, מען קען זאגן פון א אלף איז געווארן א שטאט, פון א ריש געווארן א שטאט, וואס איז פונקט א יוד, טאקע ס'איז די קלענסטע אות, וואס ווילסטו ארויסברענגען מיט דעם? לפי ערך א שטאט, אפילו יעדע אות פון אלף בית איז א חידוש, און אויכעט דו פאנגסט אן מיט א שטאט, מיט א אות, און דו גייסט צו א שטאט, זאג פון איין אות ארויס א פרשה, וואס קומט אריין א שטאט דא? און נאך א זאך איז. וואס עפעס רבי יוסף? יעדע, זאלסט וויסן יעדע זאך איז א שיטה, אז א מאן דאמר אין גמרא זאגט עפעס, מוז עס האבן א קשר מיט דעם, ניטא אזא זאך ווי, דאס איז א שיטת הלימוד, אז רבי יוסף ווייסט אויס, דער תירוץ האט עפעס א קשר מיט דעם במיוחד. איז ענטפערט דער רבי טאקע מיט א מורא'דיגע מורא'דיגע חידוש, ממש א געוואלדיגע רעיון, ער זאגט אזוי. אז אמר רב יוסף, זאגט ער יעדער איינער, צו מען ווייסט צו מען ווייסט נישט, אבער בשעת דו הייסט א נאמען, האסטו א קשר פון דעם שורש פון דעם נאמען. זאגט ער, דער אמר רב יוסף האט געהאט א קשר מיט יוסף הצדיק אין חומש. און דא איז דער רבי'ס טאטע מסביר א חידוש נפלא, דער רבי'ס טאטע זאגט אז אויב תורה זאגט א געוויסע לשון, איז דאס נישט סתם א סיפור, תורה איז כולו אמת, דער ראגאטשאווער איז מאריך אין דעם, יעדע זאך, נאר אזא זאך, אפילו עפעס א אגב'דיגע זאך, עפעס א סיפור אין תורה, עס ליגט אין דעם הלכה, ניטא אזא זאך וואס איז סתם אזא עפעס א, זאגט ער אזוי, בשעת פרעה, אין פרשת מקץ שטייט, אז פרעה האט געהאט עפעס א חלום, און האט נישט געוואוסט וואס די פשט פון, האט ער געפרעגט מיט זיינע חרטומים, אלע זיינע מתייעצים דארטן, און קיינער האט נישט געהאט. נו, האבן זיי געזען זיי האבן נישט קיין ברירה, און דער שר הטבחים און דער שר המשקים האט געזאגט, וואס האבן זיי געזאגט, ושם אתנו נער עברי עבד. זאגט דער רבי'ס טאטע, אויב תורה זאגט, הגם דאס איז דאס האבן זיי געזאגט, און רש"י זאגט זיי האבן געוואלט אים משפיל זיין עפעס א נער, עפעס א, אבער אויב תורה רופט אים אן א עברי עבד, האט ער געהאט א דין פון א עבד עברי, און א דין פון א עבד עברי דארף מען אים געבן א נקי. און דעריבער איז דער רבי'ס טאטע מחדש אז מען גיט א קוק אין פרשת מקץ, אלע די וואס האבן געהאט א קשר אריינלייגן יוסף הצדיק אין תפיסה, האבן אים געדארפט אפצאלן א הענקה נאכדעם ווי ער איז ארויס. און דער רבי'ס טאטע שרייבט אזוי יעדער איינער, פרעה האט אים געגעבן, האט אים געמאכט משנה למלך. ער האט אויכעט אים געגעבן, עס שטייט אין פסוק רביד הזהב. וואס טייטשט רש"י אויף רביד הזהב ווייסטו? א קייטל. יא יא ווי זאגט מען עס אין לשון? ענק! זאגט דאס ברענגט רש"י, זאגט ער אבער ענק איז די זעלבע שורש פון הענקה. עס ליגט דא רש"י וויל דא מרמז זיין, ער האט אים געגעבן הענקה. און ער האט אים געגעבן מקבת המשנה, דאס איז געווען פרעה. פוטיפר האט אים געגעבן אסנת, א טאכטער, האב חתונה. אגב, אינטערעסאנטע זאך, די גמרא זאגט אין ראש השנה, ווען איז ער ארויס פון תפיסה? ראש השנה. זאגט רבי ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, פארוואס ראש השנה? אינטערעסאנטע רעיון, זאגט ער אזוי, ראש השנה, מען זאגט דאך אין דאווענען, יא, איזה לרעה ואיזה לשובע, איז אין הימל, אין שמים איז שוין געווען א משפט, נישט נאר ביי אידן, גאנץ וועלט, וועלכע מדינה וועט זיין, איז האט מען שוין יעמאלט מחליט געווען, אין מצרים וועט זיין שבע שני הרעב און שבע שני השובע, און דערפאר איז יענע נאכט ווען ראש השנה ביינאכט איז האט פרעה געהאט א חלום, נישט געוואוסט וואס עס איז, אבער ממילא געווען דעם דיון, האט ער דערפאר האט ער געהאט דעם חלום, אויף מארגן האט ער געפרעגט די חרטומים וואס טוט זיך, און יוסף ארויס פון תפיסה שטימט דאך מיט די מיט די תפילה פון ראש השנה, איז מפרש דער רבי'ס טאטע. איז יוסף איז אנגעקומען. שמעו תנא נאר עבד עברי. יא. איצט אזוי. וואס האט דער אייבערשטער אים געגעבן? זאגט ער, דער אייבערשטער האט אים אויך געגעבן. איך בין באלד מסביר. דער רבי האט אמאל גערעדט וועגן דעם. ביי די וועי, אויף דעם גאנצע רשימה, האט זיבן מאל, זיבן מאל פון די אלע יארן, האט דער רבי גערעדט וועגן דעם רשימה. דער רבי האט אזוי הנאה געהאט פון דעם דעם חידוש. און ס'איז דא עטליכע שיחות אין לקוטי שיחות וואס איז מוגה וועגן דעם ענין פון הענקה, דוכט זיך חלק י"ט און חלק כ"ד, און ס'איז אלץ מיוסד לויט יענע שיחות וואס דער רבי, איך וועל באלד זאגן וואס דער רבי האט גערעדט וועגן בהמשך צו דעם אין תשל"ד. זאגן פיל לחיים, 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 לחיים. ווייסט, חסידים פלעגן זאגן, שטייט אין תהילים, לשוני עץ סופר, ווייסט מען, אז בשעת אין אמאליגע צייטן פלעגט זיך אנשרייבן פלעגט מען מוזן נעמען דעם דעם פעדער אריין אריין לייגן אין טינט, און לשוני עץ סופר, דאס הייסט מען גיט די לשון אביסל משקה, אור חיים איז ער רעדט זיך בעסער, חיים חיים חיים. יא. איז זאגט דער רבי'ס טאטע אזוי, דער אייבערשטער האט אויך געגעבן א געוואלדיגע מתנה צו יוסף. א עבד, זאגט די גמרא, אין לו דעת. דאס דאך סתם, וואס א איד טאר נישט געבן, דער אייבערשטער זאגט צו א יעדע איד, כי לי עבדים, דו ביסט געווארן א עבד צו מיר, פארקויף זיך נישט פאר א שמאטע, פאר נאך א, אפילו פאר נאך א איד, פארוואס? ווייל לויטן א דין פון עבד עברי איז, דו גיבסט זיך אוועק אינגאנצן צום אדון, און להלכה ווערסטו ווי א קטן, ביסט פטור פון אלע מצוות, קענסט גארנישט נישט טון 24 שעה א טאג, נאר לויט די פקודה פון דעם אדון, פון דעם בעל הבית. איז נאכדעם עס גייט ארויס, קריגסטו דעת, פשוט ווערסט א אייגענער מענטש, ווערסט, ווערסט, אין חסידות הייסט עס מוחין דגדלות, נישט קיין קטן מער, סתם מוחין דקטנות, ווי א קינד טראכט, א קטן, נאכדעם איז דא ווי א גדול טראכט, מוחין דגדלות. אין לשון החסידות, דער רבי אין לקוטי שיחות פרשת ראה טאקע דער רבי רעדט וועגן דעם, דעם רשימה וואס פשט מוחין, גיב א קוק וואס דער רבי, דער רבי'ס טאטע ברענגט א מורא'דיגע רעיון דא, גיט א קוק וואס די גמרא זאגט אין ל"ו סוטה, ל"ו אין סוטה, גיב א קוק וואס די גמרא זאגט, און ממש אונטען. ממש פיר פינף שורות פאר עס פאנגט זיך אן די פאר עס פאנגט זיך אן די גרויסע שורות אונטן אויף ל"ו עמוד ב'. שכוח. שטייט אזוי, בשעה שאמר לו פרעה ליוסף מבעל אחד לא ירים איש את ידו בשעה שיוסף איז ארויס פון תפיסה. פרעה האט אים געזאגט, אה, איך מאך דיר משנה למלך, און קיינער וועט נישט האבן געבן קיין האנט אן דיר. אמרו אצטגניני פרעה האבן די די שרים, די גאנצע עצה זאגערס פון פרעה האבן זיי געזאגט, עבד שלכו רבו בעשרים כסף תמשילהו עלינו, א עבד וואס איז ווערט צוואנציג כסף וועט ער וועט האבן עפעס א ער וועט זיין עפעס א געוועלטיגער אויף אונז, א מושל דא, א משנה למלך. אמר להם האט ער געזאגט גנוני מלכות הנה יראה בו, איך זע עפעס האט האט עפעס אזעלכע טאלאנטן דא פון עפעס מלוכה. אמרו לו אם כן יודע משיבין לשון, אויב ער וויל זיין א פריים מיניסטער פון א קאנטרי מוז ער ווי וועט ער האנדלן, ער קען דער קליינע אינגעלע ער קען לשון קודש פון טאטן יעקב, ער מוז דאך האנדלען מיט אלע מדינות, מיר זענען דאך א וועלטס מלוכה מצרים, און וואס עפעס א וועסט מאכן א קינד דא, וועסט מאכן א בושה פון זיך, ער קען דאך נישט רעדן בכלל. זאגט די גמרא א געוואלדיגע זאך, בא גבריאל ולימדו שבעים לשון, איז גבריאל געקומען מיט איין שאס האט אים געלערנט זיבעציג לשונות, זאגט די גמרא לא הוה קגמיר, עס האט נישט אריינגעגאנגען אין אים, עפעס ער האט נישט געכאפט. גיט א קוק וואס שטייט דא, הוסיף לו אות אחת משמו של הקדוש ברוך הוא, האט דער אייבערשטער גענומען אזא, ער האט גענומען איין אות פון זיין נאמען, ולימדו, ער האט אריינגעלייגט אין זיין נאמען, ולימדו שבעים לשון, הוסיף לו אות אחת משמו של הקדוש ברוך הוא ולמד, און ער האט געזאגט, שנאמר, דאס זאגט מען יעדן פרייטאג יעדן דאנערשטאג אין תהילים, עדות בהיוסף שמו, דער אייבערשטער זאגט, איך האב אריינגעלייגט א ה' בהיוסף, ער הייסט נישט יוסף, ער הייסט יהיוסף מיט א ה', איך האב גענומען מיין ה' און איך האב אריינגעלייגט אין יוסף הצדיק. בצאתו על ארץ מצרים בשעת ער איז ארויס פון מצרים, שפת לא ידעתי אשמע, ער האט געווען עפעס א שפת, ער האט נישט פארשטאנען די אלע די אלע שפתים די אלע שפראכן, מיטאמאל האט ער פארשטאנען. דאס איז די המשך הגמרא דארט. זעט מען דאך פון די גמרא, זאגט דער רבי'ס טאטע, אז. דער אייבערשטער האט געגעבן הענקה, וואס הענקה? מיטאמאל קענסט זיך פארשטעלן, דער א יונגל, ווען א מענטש דרייסיג יאר אלט, ער האט נאר געוואוסט לשון קודש. אביסל פארשטייט זיך ער איז געווען האט מסתמא האט ער געוואוסט ער האט פארשטאנען מסתמא די שפראך אבער זיכער נישט אנדערע קיין שפראכן קיין קיין פראנצויזיש אדער אנדערע שפראכן גלויב נישט אז ער האט בכלל נישט געהערט בכלל. מיטאמאל! פשש! א מתנה בא גבריאל מן השמים און אזא מתנה! קענסט זיך פארשטעלן אזא מוחין דגדלות אזא אין איין מינוט ס'קען נישט געווען אזא איך זאג מענטשן, טראכט זיך אריין, ווילסט לערנען א נייע שפראך, איך קען זאגן וואס איך קען לערנען, הלוואי נאך צען יאר קען איך רעדן רוסיש, איך ווייס נישט, אפשר איין שפראך קען איך מאכן, ווייסט דאך, אבער זיבעציג שפראכן אין איין מינוט, דאס איז אזא אזא באמבעדיגע גילוי וואס נאך קיינמאל נישט געווען. איצטער וויל איך זאגן אזוי, איצטער וועט דער גערשטער, קענסט ברענגען עפעס א חומש אפשר? און איך וויל אייך זאגן לויט דעם, לויט דעם חידוש דא, ענטפערט דער רבי'ס טאטע ממש שווערע שווערע קשיות וואס איז פאראן אין גמרא. איצט אזוי, א מורא'דיגע זאך. ליכא מידי דלא רמיזא באורייתא זאגט דער רבי'ס טאטע, וואו ברענגט זיך אין חומש אזא רמז אז יוסף הצדיק מיטאמאל האט ער געקראגן א מתנה פון שבעים לשון. זאגט דער רבי אזוי, זאגט דער רבי'ס טאטע, אין פרשת וישב שטייט צוויי מאל שטייט אז דער בשעת ס'איז געווען מכירת יוסף שטייט אז מ'האט אים פארקויפט צו ישמעאלים, ישמעאלים האט אים פארקויפט צו פוטיפר סריס פרעה, דארט פוטיפר שטייט, נאכדעם גייט א גאנצע מעשה אין פרשת וישב וועגן יהודה ותמר. נאכדעם קומט צוריק ווי רשי טייטשט אין חומש ויוסף הורד מצרימה און שטייט נאכאמאל אז ווער האט אים געקויפט? פוטיפר. ניין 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 דארטן שטייט ווער האט אים געקויפט איז געווען פוטיפר. דא שטייט אין פרשת וישב בשעת ער איז אנגעקומען קיין מצרים ווער האט אים געקויפט? דער פסוק דארט איר וועט זען. הא? יא. פריער שטייט והמדינים מכרו אותו אל המצרים לפוטיפר סריס פרעה שר הטבחים דאס שטייט אין די עליה פון שלישי נאכדעם גייט א גאנצע רביעי עליה פון יהודה ותמר. נאכדעם גייט ויוסף הורד מצרימה, ויקנהו פוטיפר סריס פרעה שר הטבחים. און צוויי מאל שטייט דא פוטיפר. מיטאמאל בשעת יוסף איז ארויס פון תפיסה, אין די זעלבע פסוקים וואו מ'האט געלערנט פריער, ס'איז געווען די הענקה, פרעה האט אים געגעבן ווייסט דאך מרכבת המשנה און זיין משנה למלך און ער האט אים געגעבן אסנת, מיטאמאל שטייט דא. ויתן לו את אסנת בת פוטיפרע מיט א עין. ווי קומט אריין א עין מיטאמאל? זאגט דער רבי'ס טאטע, אה, די זעלבע פסוקים פון הענקה, עין איז זיבעציג, זיבעציג לשון. דאס איז די גאנצע גמרא אין איין אות האט די גמרא מרמז געווען וואס איז געווען בשעת יוסף איז ארויס פון מצרים פון תפיסה, שטייט א איבעריגע עין, עין וואס עפעס עין? אז ער האט געקראגן זיבעציג לשונות, דאס איז געווען אויכעט א חלק פון די הענקה, פרעה האט אים געגעבן אסנת פוטיפר און די אייבערשטער. נאר וואס האט ער זוכה געווען אז פונקט אויף זיין נאמען האט מען עס צוגעטשעפעט? וואס? פארוואס פונקט פוטיפר האט עס באקומען? אאאאאאאא! געוואלדיג! דאס האט דער רבי געפרעגט ביי פארברענגען תשל"ד שבת. איך האב באלד ענטפער. זעה, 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 זעה. אזא גוטע קשיא, איך דארף זאגן לחיים. לחיים, לחיים. האט ער שוין געפרעגט וועלכע האט דער רבי גע תשל"ד האט דער רבי דערמאנט דעם זאך. און דוכט זיך ער האט געזאגט עפעס א געוואלדיגע רשימה פון טאטן, האט דער רבי געפרעגט צוויי קשיות, ראשית כל האט דער רבי געפרעגט, איך פארשטיי פרעה האט אים אריינגעלייגט אין תפיסה, פוטיפר האט אים אריינגעלייגט אין תפיסה, וואס האט דער אייבערשטער געטון? זאגט דער אייבערשטער דארף אים געבן, דער רבי'ס טאטע איז נישט מסביר, וואס זאל דער אייבערשטער אים געבן הענקה, ער האט דאך אים נישט אריינגעלייגט אין תפיסה, און אויכעט, וואס דער טייערער איד פרעגט, וואס פארוואס האט ער פונקט אז דער אייבערשטער וויל אריינלייגן אן עין, האט דער אייבערשטער קען אריינלייגן אומעטום, וואס עפעס פונקט מיטן נאמען פוטיפרע, און אויכעט וואס עפעס פונקט אז די עין איז אנגעקומען אין סוף פון זיין נאמען, אלץ איז אלץ איז מדויק. זאגט דער רבי'ס טאטע אזוי, אז מ'לערנט פשוט'ער פשוט'ער רש"י זעט מען דעם תירוץ, רש"י זאגט אין סוף פרשת וישב, אז בשעת יוסף איז געווען אין תפיסה האט ער געבעטן שר המשקים און שר האופים לא ישכחהו, פארגעסט מיר נישט, די פוילן זענען פארגעסן, אבער ער האט געבעטן אז מ'זאל נישט פארגעסן, זאגט רש"י אז פארוואס איז אנגעקומען צו יוסף הצדיק איך וועל אויך זאגן די מספר, יוסף איז ארויס פון טאטן שטייט אין אנפאנג פרשת וישב געווען זיבעצן יאר אלט, שטייט אין מדרש אז איין יאר האט ער געארבעט ביי זיין שר פוטיפר, און נאכדעם געווען די גאנצע מעשה וואס האט מען אנגעמאכט א בלבול אקעגן אים, און מען האט אים אריינגעלייגט אין תפיסה, וויפיל יאר איז ער געווען אויף תפיסה? 12 יאר. יא יא דאס איז דעם תירוץ. צען יאר איז ער געווען א עונש וואס ער האט געבראכט דיבתם רעה אקעגן זיינע ברידער, אקעגן איין שבט איז געווען איין יאר א עונש, נאכדעם האט דער אייבערשטער געזאגט, העי, גייסט זיך צו די שרים, האסט נישט קיין אמונה און בטחון אין מיר, פאר דעם וועסטו קריגן א עונש נאך צוויי יאר. קומט דאך אויס אז די ערשטע צען יאר האט דער רבי מסביר געווען איז געווען א עונש, פוטיפר האט אים אריינגעלייגט. די אנדערע צוויי יאר איז געווען א חשבון וואס דער אייבערשטער זאגט דאס איז מיין עונש. דער אייבערשטער האט אים אויך אריינגעלייגט אין תפיסה, דארף דער אייבערשטער אים געבן א נאך. דאס איז געווען איין לשון. און נישט זאגט דער רבי אזוי האט דער רבי אויסגעפירט. סוף כל סוף לאמיר טראכטן. און בכלל איז דא א גאנצע שיחה פון רבי'ן אז עס איז א טיפע קשיא צו פרעגן וואס איז געווען אזוי געוואלדיג די געפערליכע זאך וואס יוסף הצדיק האט עובר געווען, מען מוז דאך משתדל זיין על פי טבע ברך לך אלקים אשר תעשה, האט ער משתדל געווען מיט שרים, וואס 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 די בעיה, יעדער איינער וואס האט פראבלעמען יו נאו מוז מען, וואס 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 ווי ענטפערט מען לויט די דרגה פון יוסף, גוט אקעי, אבער ס'איז דא דאס איז א באזונדערע שמועס, אבער די עצם הענין זאגט דער רבי אזוי, לאמיר טראכטן, הבה ונתבונן. אויב ווי איז ער געקומען בכלל צו דעם נסיון פון דעם וואס ער האט געפרעגט דעם דעם שר המשקים און שר האופים די מאמע פאר פרעה, ער איז דאך נעבעך געווען אכצן יאר אלט, קען זיך פארשטעלן א יונגל א אידישע יונגל אכצן יאר אלט אריין געשטעקט אין א תפיסה, קיינמאל נישט געהאט קיין איין איד נאך צו רעדן מיט דעם, צען יאר נאכאנאנד געווען דארט מיט אלע זאכן, הגם הגם ער ווייסט דאך ער האט געפונען מוצא חן געווען אין אין אבער. איך בין א אידיש קינד אזוי פארשקלאפט, וואס און האט דער אייבערשטער געזאגט אף על פי כן האסט נישט האסט געדארפט האבן פולע בטחון אז איך וועל אז איך וועל נעמען קער פון דיר, זאגט דער רבי אזוי, סוף כל סוף וויבאלד ער איז געווען צען יאר אזוי ווייסט דאך פארצאמט, ער איז געווען אין תפיסה, דערפאר האט ער געהאט א נישט בייגעשטאנען דעם נסיון לויטן דרגה פון יוסף הצדיק, און ער האט געפרעגט על פי טבע ער האט געוואלט ארויסגיין. און סוף כל סוף פוטיפר איז אויך געווען עפעס א שטיקל גרמא בנזקין, אבער וויבאלד ער איז געווען צען יאר, איז קומט דאך אויס אז די צוויי יאר וואס ער האט געהאט עפעס א עונש פון אייבערשטן, איז עס געווען כאילו א המשך, או על כל פנים עפעס א תוצאה, וויבאלד ער איז געזעסן צען יאר, דערפאר האט ער געהאט עפעס א חלישות און ער האט דורכגעפאלן, דערפאר האט ער געהאט א עונש נאך צוויי יאר, קומט דאך אויס אז די די שכר, די שכר. און בכלל די תפיסה איז געווען א המשך פון די תפיסה פון פוטיפר, האט דער רבי זאגט דער רבי אז דערפאר האט דער אייבערשטער האט ספעציעל געזאגט אז איך וויל אריין לייגען מיין עין, איך וויל זאגן איך טאקע בהמשך צו פוטיפר, הגם האט ער געזעסן אין תפיסה, און דערפאר פוטיפר האט זיין הענקה און איך האב מיין הענקה, אבער עס קומט בהמשך ווייל די תפיסות איז געווען פארבונדען צוזאמען. נאכדעם כדרכו בקודש זאגט דער רבי'ס טאטע. אז דו נעמסט דעם ווארט פוטיפר עיין פוטיפר בגימטריא לשון עם הכולל, נעם די ווארט פוטיפר, הא? ווער איז א גוטער בעל חשבון? פוטיפר בגימטריא לשון, קומט דאך אויס הא? אין דעם ווארט פוטיפר ליגט אין דעם די גאנצע גמרא פון סוטה, עיין לשון. ליכא מידי לרמיזא באורייתא. איצט וועל איך אייך זאגן אזוי. סאו פיין, לויטן רבינ'ס טאטע, ער זאגט עס נישט, ער זאגט עס עפעס אזוי, געשריבן זייער בקיצור, אבער איך וויל אייך זאגן, לויט דעם, איך זאג אייך א זאך וואס איך האב געקוקט אין מפרשים, דורכגעגאנגען, דורכגעלערנט די גאנצע רשימה פון רבינ'ס טאטע, האב איך געזען ס'איז דא מפרשים פון גמרא וואס וואס פרעגן א געוואלדיגע געוואלדיגע קשיא, און זיי פרעגן אזוי, די גמרא באמת טייטשט, די גמרא באמת טייטשט אין סוטה אז פוטיפרע, אז דער אייבערשטער האט אים מעניש געווען אז דער פוטיפר האט האט געוואלט חס ושלום טון זאכן וואס מען טאר נישט צו יוסף הצדיק, געוואלט, און דער אייבערשטער האט אים מעניש געווען אז. די גמרא איז מפרש דארט. יא. צרתו. רש"י ברענגט עס. פרעגן אלע מפרשים א געוואלדיגע קשיא. לאמיר טראכטן א מינוט. איז דער נאמען לויט די גמרא, לויט די פשוט פשט אין גמרא, פוטיפרע איז פרע לשון גילוי, איך וועל מגלה זיין ווער דאס איז געווען, דער ער האט געוואלט עפעס טון דארט, יוסף דער אייבערשטער האט אים אפגעהיט, און דערפאר האט ער געקראגן א עונש אז דער אייבערשטער צרתו. פרעגן אלע מפרשים א געוואלדיגע קשיא. פרשת מקץ וואו שטייט דא דעם פוטיפרע איז אפגעטיילט אין צוויי ווערטער פוטי פרע א עין מיט א עין עס שטייט אין פרשת מקץ אבער לאמיר טראכטן א האלבע סעקונדע פרעגן אלע מפרשים מ'האט ערשט געזאגט פריער אין פרשת וישב שטייט צוויי מאל פוטיפרע איינמאל בשעת די ברידער האבן אים פארקויפט נאכדעם שטייט א גאנצע מעשה וועגן יהודה נאכדעם זאגט די גמרא שטייט דא ווייטער א פסוק אז ווער האט אים געקויפט אין מצרים? פוטיפר. איז מפרשים זענען מסביר, אמר רב חמא דארטן וואס איז געווען זיין ראיה, ווייל אי לכתחילה דעם ערשטן מאל שטייט ווער איז געווען דער מוכר, די שבטים האבן אים געקויפט, פארקויפט, מיטאמאל שטייט נאכאמאל שפעטער אז ווער האט אים געקויפט? פוטיפרע שר הטבחים. מען ווייסט שוין, מען ווייסט שוין פון פריער, וואס דארפסטו איבערזאגן נאכאמאל? דאס איז די ראיה מפרשים זענען מסביר, אז רב חמא זאגט, די תורה וויל זאגן דא, ער האט אים געקויפט נישט נאר סתם א עבדות, ווייסט דאך ארבעט אין זיין שטוב, חס ושלום ער האט אים געוואלט טון זאכן וואס מען טאר נישט. איז אויב אזוי לאמיר טראכטן, וויפיל יאר איז ער געווען אין תפיסה יוסף הצדיק, פון די מינוט וואס ער האט אים געקויפט דעם פוטיפר, ער איז געווען ביי אים וויפיל יאר? ער איז געווען זיבעצן יאר אלט, איין יאר איז ער געווען מיט אים, און נאכדעם איז געווען 12 יאר אין תפיסה. בעומדו לפני פרעה, אין די פסוקים פון פרשת מקץ איז ער געווען דרייסיג יאר אלט. יא, איז דא איז ער ארויס פון תפיסה דרייצן יאר שפעטער. פרעגן אלע מפרשים א קשיא. רב חמא זאגט פוטיפרע, וואס דארף זאגן אז די אייבערשטער האט אים געשטראפט? פארוואס זאגסטו עס נישט פריער? אין די ערשטע די צווייטע מאל מען וואלט געזען עפעס א חילוק, די ערשטע מאל שטייט די שבטים האבן אים געקויפט פוטיפר, נאכדעם מיטאמאל שטייט אה ווער האט אים געקויפט? פוטיפרע, קען מען דאך פרעגן, זאגט רב חמא אה די אייבערשטער וויל דא מרמז זיין אז פרע מ'האט אים געשטראפט דא אז ווייל דו האסט געוואלט. פארוואס האט דער אייבערשטער געווארט ביז ער איז ארויס פון תפיסה דרייצן יאר שפעטער, מיטאמאל זאגסטו מיר אה אה פוטיפרע. לויטן רב'ס טאטע איז זייער פארשטאנדיג, ווייל די תורה אין דעם עיין האט די תורה געהאט נאך א כוונה, און דערפאר האט דער אייבערשטער געזאגט אזוי, איך קען באמת אריין לייגן דאס אין פרשת וישב ווען בשעת יוסף איז געווען אין תפיסה, אבער איך וויל עס אריין לייגן אין ספעציעל אין פרשת מקץ אין די פסוקים פון הנקה. וואס יעמאלט וועט מען ארויסלערנען צוויי זאכן. יעדער איד וואס קוקט אין פסוק פרעגט צוויי קשיות. איין זאך איז, אין פרשת וישב שטייט פוטיפר צוזאמען. דא שטייט פוטיפרע. פוטי, נאך די איז די ערשטע קשיא איז מען טיילט אפ די נאמען אויף צוויי. און אויכעט וואס איז די עיין? איז די זאך לויט מיין רבי'ס טאטע זייער פארשטאנדיג. ווייל די תורה האט געזאגט איך קען עס באמת אריינלייגן אין פרשת וישב אבער איך האב געווארט דא ווייל איך וויל מרמז זיין אין די פסוקים פון הנקה די גמרא פון סוטה דף ל"ו עמוד ב', אז דער אייבערשטער האט אים געגעבן הענקה עיין לשון, א מתנה פון שבעים לשון, און דעריבער יעדע זאך שטימט. די טעם וואס דער אייבערשטער האט דא געטיילט די ווערטער אויף צוויי פוטי און פרע, צו זאגן לשון ווי מפרשים זאגן די מהרש"א איז מסביר, פרע איז לשון פון גילוי, עפעס א עונש אז דער אייבערשטער צרתו. די עצם זאך וואס ער האט צוגעלייגט א ווארט פון עיין, צו מרמז זיין אויכעט הענקה פון. שבעים לשון, יעדע זאך שטימט, דאס איז סתם א אייגענע זאך, דאס אפשר קוקט אינעווענדיג אפשר איז עס מרמז, אבער דאס איז א, לויט דער רבי'ס טאטע ווערט פארענטפערט די מפרשים'ס קשיא. חיים חיים חיים. איז אזוי, דאס איז דער חלק הדרוש. די צוויי גמרות דא, איצט וועט ער איצט לאמיר זען ווי די גמרא זאגט, וועסטו פארשטיין וואס די גמרא זאגט, דער רבי'ס טאטע איז דא מצרף די צוויי גמרות צוזאמען. און לויט דעם וועט זיין פונקט פארשטאנדיג וואס רבי יוסי זאגט. זאגט רבי יוסי, איצטער זאגט אזוי, אמר רב יוסף, די גמרא אין קידושין דף ט"ז עמוד ב', יוסף זאגט מיין נאמען איז, מיין שורש הנאמען איז פון יוסף הצדיק פון חומש, עבד עברי, ס'איז געווען אמאל א עבד עברי, נער עברי עבד. הענקה, דער מיין יוסף הצדיק פון וואנען מיין נאמען שטאמט פון, זאלסט וויסן אז ער האט געהאט הענקה. דריי האבן געגעבן אים הענקה, דער אייבערשטער. און פרעה און די און פוטיפר. און דאס איז די ווארט לעצמו איז די לשון ס'איז געווארן נתעצם, לשון ס'איז געווארן איין זאך מיט אים. דאס איז די רמז וואס די גמרא זאגט אין סוטה דארטן, תחילה גבריאל איז געקומען און לא קגמר, ס'איז נישט אריינגעגאנגען, דידנט רעדזשיסטער ווי מ'זאגט אין ענגליש. מיטאמאל דער אייבערשטער האט צוגעגעבן א ה', באלד באלד וועט מען מסביר וואס איז די פשט ה' דארט, אלץ וועט זיין מרומז, ס'איז נאר דא א זאך וואס דעם רבינ'ס טאטע נישט מסביר, און מיטאמאל קגמר, דאס איז די פשט לעצמו, אה, ער האט עס תופס געווען, ס'איז נתעצם געווארן, מיטאמאל איז עפעס קולט געווען, די קאפ זיינע, די מחשבה זיינע, די מח זיינע, שבעים לשון מיטאמאל, עפעס פריער איז געווען בבחינת מקיף, ער האט עפעס געהערט אותיות, האט נישט פארשטאנען אזוי גוט, מיטאמאל עבד עברי. אנק לעצמו, זאגט רב יוסף דער תנא וויל מרמז זיין נישט א דין בפועל ממש, טאקע איז דאס א פשוט'ער דין אז יעדער עבד עברי קריגט לעצמו, מען גיט נישט אפ וועמען נאכצוגעבן, אבער וואס דער תנא וויל מרמז זיין אז זאלסט וויסן אז ער דער יוסף הצדיק האט געהאט א דין פון א עבד עברי, איז אזוי לויט דעם זאגט דער רבי'ס טאטע וועט מען פארשטיין גוט דער משל וואס ער גיט. יוד תרתי קא חזינא הכא, איך זעה דא א יוד און פון דעם געווארן א שטאט. זאגט דער רבי'ס טאטע דאס איז פשט אין די פסוק יוסף הצדיק איז פאנגט זיך אן מיט וועלכע אות? א יוד. יוד. מיטאמאל גיט א קוק וואס איז די צווייטע אות פון יוסף? ו'. די אייבערשטער'ס נאמען איז יוד קיי ו' קיי. מיט דעם ענטפערט דער רבי נאך א קשיא, די גמרא זאגט אין סוטה ער האט אים אריינגעלייגט א אות ה', וועלכע אות ה'? קען זיין דעם ערשטע אות ה', קען זיין די צווייטע אות ה', י' ק' ו' ק', די גמרא זאגט נישט. זאגט דער רבי ס'איז גאר פשוט, און באלד מסביר וואס דאס מיינט. דער אייבערשטער זאגט מיין נאמען איז י' ק' ו', איך וועל ארייננעמען דעם ה' וואס איז אינצווישן דעם י' מיט דעם ו', וואס יוסף האט נישט, און דערפאר לא קגמר, ס'איז נישט אריינגעגאנגען. פון עפעס אמאל א קינד ווייסט דאך מ'זאגט אים עפעס נישט גייט נישט אריין דארף האבן א ברכה ווייסט דאך אז ער זאל האבן יא דו ווייסט מיין זיידע איז געווען א ראש ישיבה א משגיח אין מאנטשעסטער ישיבה א בחור האט נישט געלערנט אזוי גוט אז א בחור איז געקומען צו אים האט געהאט א בחינה האט א בחור אים געזאגט רבי דו איך וויל אייך בעטן א ברכה איך זאל מאכן גוט האט ער געזאגט דו דארפסט נישט האבן קיין ברכה דו דארפסט האבן א נס. מען דארף לערנען, מען דארף קולט זיין, איז יוסף הצדיק, ס'איז א פלא, זיבעציג לשון, זיבעציג לשון, איז לכתחילה לא קגמר זאגט די גמרא, מיטאמאל די אייבערשטער האט אריינגעלייגט דעם אות ה', זאגט דער רבי'ס טאטע, דערפאר שטייט אין תהילים, ביהי יוסף י' ה' ו', צו מרמז זיין, וועלכע ה' מיין איך? איך מיין די ה' פון מיין נאמען וואס איז אינצווישן דעם י' מיט דעם ו'. דאס איז ה' ראשונה. ה' ראשונה. ווי זעהט ער עס? אה, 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 און וואס איז פשט? בינה, אה, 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 זייער גוט, זייער גוט, לערנסט חסידות, זייער גוט, זייער גוט. ניין, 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 יא, יא, דאס איז, יא, יא. זעסטו, יעדע זאך איז מדויק, יעדע זאך, זעסטו ווי די גמרא, אז רבי יוסף האט געזאגט עפעס, אז רבי יוסף האט געזאגט עפעס אין חומש איז עס נישט, און דאס איז די פשט פון די גמרא. די גמרא וויל זאגן דא אז יוסף האט געהאט פריער לשון קודש, און דער רבי'ס טאטע מסביר באריכות ווי דער איד האט געזאגט דא אז פאראן י' און ה', באלד באלד אז י' גייט אויף חכמה וואס איז ווערט אנגערופן קדושה, קודש, אפגעטיילט, דאס איז די עצם הנשמה וואס יעדער איד האט, וועט באלד רעדן, און פון דעם קומט ארויס לשון קודש, די אייבערשטער'ס שפראך, די אלע אנדערע שפראכן דאס קומט פון אות ה', מ'וועט באלד רעדן פארוואס. און דאס איז די פשט פון דעם תהילים ביהי יוסף, פריער האט ער געהאט נאך לשון קודש, און זיבעציג שפראכן האט ער נישט געהאט, דער אייבערשטער זאגט איך וועל אריין ברענגען ביי אים א נאמען ה', נאר, ביי די וועי, נאר פאר א קורצע זמן, שפעטער האט ער געהייסן ווייטער יוסף, דער אייבערשטער זאגט איך דארף דיר געבן א ברכה א קורצע זמן, מיר נישט נוגע דיין ענגליש, מיר נוגע דיין פראנצויזיש, דאס דארפסטו האבן, די עיקר איז ביי דיר זאל זיין די יוד, די לשון קודש, נאר וואס, צייטווייליג מוז איך דיר געבן עפעס א ברכה, האק איך אריין אין דיר עפעס א ה' דא, אבער דאס איז נישט די תכלית, שפעטער נעם איך עס ארויס. די עיקר האסט עס, גיי ווייטער. זאלסט געדענקען וואס די עיקר, דאס איז די, איז, איז דערפאר, וואס איז געווארן דא? זאגט דער רבי'ס טאטע, די גמרא וויל דא עפעס דא מרמז זיין אין קידושין, ווי מען זאגט אין ענגליש, ס'איז געווארן עפעס אן עקספלאוזשן, קענסט זיך פארשטעלן א קליין א מענטש דרייסיג יאר אלט, קען איין שפראך, לשון קודש, מיטאמאל, פששש, אזא הרחבת הדעת, אזא מוחין דגדלות, זיבעציג שפראכן. זאגט דער רבי זאגט פון איין אות איז געווארן א שטאט, נישט עפעס אזוי נאך א פרשה. די גמרא האט געוואלט עפעס אזוי מדגיש זיין אז ס'איז געווען אזא אויסערגעווענליכע זאך אז פון איין אות, אין חסידות בכלל שטייט אז אותיות זענען על דרך דוגמא פון אבנים, פונקט אזוי ווי מאכסט שתי אבנים, דריי אבנים קענסט בויען עפעס א גאנצע בנין, אזעלכע אותיות, לייגסט צו אותיות קומט אויס א גאנצע השכלה, א גאנצע שכל, איז בכלל אותיות האבן דומה צו אבנים, אבער די גמרא האט געוואלט מדגיש זיין דער רמז פון סוטה, די גמרא פון קידושין און סוטה איז דאך איין זאך, דאס איז די גאונות פון רבינ'ס טאטע, ער האט זיי נישט אפגעשטעלט, נישטא קיין איין מפרש וואס זאל אזוי מסביר זיין דעם ענין אזוי גוט, און בכלל אלע פרעגן וואס עפעס א עין, ס'איז א ליכא מידי ומידי, ס'איז א חידוש, א חידוש עצום פון רבינ'ס טאטע, דער פשט, דער פשט אין חומש. אקעי, איצט לאמיר גיין אזוי. לויט דעם, יא, איז פארשטייט מען דא אלע קשיות ווערן פארענטפערט. פארוואס רב יוסף, וואס עפעס די גמרא פאנגט זיך אן מיט א יוד, פארוואס זאגט ער אכרתי, אמת אויף ישוב לשון, וועלכע ה', אלע דיוקים וואס מ'האט געפרעגט פריער, צוביסלעך ווערט פארשטאנדיג און פארוואס דער תנא וויל מחדש זיין, עס איז א חלק פון תורה, א מחדש זיין אז יוסף הצדיק זאלט וויסן אז ער האט געהאט א דין פון עבד עברי און אלע זענען געווען מחויב צו אים געבן הענקה. חיים לחיים לחיים. איצט וועט מען רעדן אביסל די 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 חלק הפנימי פון דעם. יא מ'האט געטשעפעט אויף דעם משהו, אלע זאגן לחיים. האט עפעס קשיות דערויף? ס'איז א געוואלדיגע ביאור, ניין? כ'מאך זיין לכבוד רבי יואל, איך האב געהאט אסאך א מעשה פון דעם, בשעת איך האב געלערנט ביי אים, האט אמאל דערציילט א געשמאקע מעשה, אנדערע זאגן ס'איז געווען ביים צמח צדק, אנדערע זאגן ביים מהר"ש, אבער די מעשה איז א אמת'ע מעשה, ס'איז געווען אמאל א חסיד, א חסיד, א איד, ער איז געווען באמת א בעל מסחר, אבער אין שטוב פלעגט ער טראגן א קורצע רעקל, נישט קיין נישט קיין לאנגע קאפאטע ווי מ'זאגט, אבער בשעת ער פלעגט קומען צום רעבן, פלעגט ער אלס דרך ארץ פארן רעבן פלעגט ער אלעמאל אנטון א בגדי שבת ווי מ'זאגט, פלעגט ער אנטון א קאפאטע. איז איינמאל האט ער געטראכט ביי זיך, ס'איז א בלאף פון דעם רעבן, איינמאל פאר אלעמאל זאל מען זען ווער איך בין, און ער האט מחליט געווען, די קומענדיגע מאל איך קום צו אים, קום איך מיט מיין קורצע רעקל, דאס בין איך, איך דארף האבן הילף אבער זהו זה. נו, אז ער איז אריין צום רעבן, צמח צדק מהר"ש, גלייך האבן זיי געפרעגט וואס איז פארוואס מאי האי? האט ער געזאגט דעם אמת, רבי איך וויל דיר נישט בלאפן מער, איך דאס בין איך, געענדיגט, און אלעמאל האט רבי געזאגט אזוי, מיין נישט אז איך האב נישט געוואוסט, איך האב אלעמאל יארן געוואוסט אז ביי מיר קומסטו מיט א לאנגע קאפאטע און ביים שטוב טראגסטו, אבער איך האב אלעמאל געמיינט אז דו ביסט דא און דארטן בייסט עס. איצטער זע איך די ערשטע מאל אז עס איז אנדערש, אז דו פילסט זיך באמת דארטן, דא קומסטו בייטן זיך, אה, דאס טויג נישט. אבער געווען יונגע קליינע יונגלעך האט רבי יואל אונז דערציילט די מעשה. קיינמאל קיינמאל. אקעי, איז אזוי. איז מעורר א גוטע זאך, די גמרא זאגט נישט באמת וועלכע ה' איז דארט דארף איך האב שוין גערעדט פון דעם פאר יארן, אבער דאס איז אזא אויב איינער וויל לערנען בכלל בכלל חסידות רבינ'ס טאטע'ס תורה בפרט מוז ער וויסן דעם יסוד, און דאס איז דער אלטער רבי זאגט אין לקוטי תורה, מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, איך זאג עס איך זאג איך איך וואוין אין פרינסטאן, איך זאג עס אזויפיל מאל צו בעלי בתים, אפילו בעלי בתים, אידן וואס האבן נישט קיין שייכות צו, און איך זאג אזוי, בשעת דער אייבערשטער האט געזאגט אנכי ה' אלקיך, איז נישט געווען סתם עפעס אזוי די אייבערשטער איך בין דא ויבוא, ניין די אייבערשטער זאגט אזוי אנכי איך הוויה מיינע פיר אותיות י' ק' ו' ק' אלוקיך איך האב דאס איינגעפלאנצט ביי אייך, דאס איז דיין, רש"י זאגט אלוקיך מיינט דיין חיות, דיין דיין כח, דיין לעבעדיגקייט. אן חסידות קען מען נישט פארשטיין וואס דאס מיינט, אבער פשוט די פשוטע אפגעטייטש זאגט אלטער רבי אין תניא און אין לקוטי תורה און אלע מאמרי חסידות. אז יעדער איד האט פיר דרגות ווי אזוי ער קען זיך מקשר צום אייבערשטן. די ערשטע זאך איז דאס דארף ער וויסן, די יוד ווייזט אויף זיין עצם הנשמה. יעדער איד האט א פינטעלע יוד, יוד איז די קלענסטע אות, וואס מען זאל נאר טון איז ער א איד. איך האב דערציילט פאריאר, איך וויל נישט זיין מאריך, אז איך האב געזען אין א שיחה פון פריערדיגע רבי'ן, אזוי געשמאק איז ער מסביר דעם מיט א משל, זאגט אזוי, מען זאגט נר הוויה נשמת אדם, יעדע נשמה איז ווי א נר, ווי א ליכט, עס קומט א יארצייט מאכט מען א ליכט, זאגט ער ס'דא צוויי סארטן ליכט אין די וועלט, צוויי סארטן פייער, איין פייער איז א ליכט וואס ברענט, מען זעט עס בגלוי, וואס פארלעשט אויס א פייער? וואסער. זאגט דער רבי אזוי, אין חומש שטייט, בשעת אברהם אבינו איז געגאנגען צו די עקידה, האט ער מיטגענומען א מעסער און אש. האט ער גענומען טאקע אש מיט זיך? נאר וואס, מפרשים מסביר, ער האט גענומען מיט זיך שטיינער, אה, צורי חלמיש, שטיינער וואס מאכן אש. זאגט דער רבי'ס טאטע, זאגט פריערדיגער רבי א מורא'דיגע זאך אין א שיחה, נעם דעם שטיין, ווארף עס אריין אין וואסער, אין א אין די קעלטסטעס וואסער פון סיביריע, אין אייז, צען יאר, פופצן יאר, פופציג יאר, טויזנט יאר, צייט האט נישט קיין ערך, נעם עס ארויס, טריקען עס אפ, און פאנג אן רייבן, וועט פייער ארויסקומען. יעדע איד, אזוי דארף זיך קוקן אויף יעדע איד, ס'איז פארהאן די גלוי'דיגע פייער, א איד האט א געשמאק אין לערנען, אין דאווענען, טון טובה אידן, און ס'דא וועלטישע זאכן וואס וואס ווילן דאס אפקילן. דאס איז די כי הוי' אלקיך אש אוכלה הוא, שטייט אין די פרשיות, און מען דארף זען אז ס'זאל ברענען דעם אש, אבער ס'דא וועלטישע זאכן די קליפה וואס זאל אריינקריכן, גוט, דאס איז איין, אבער אויב חס ושלום ס'איז דא א איד וואס איז אזוי ווייט, ער ווייסט אפילו אז ער איז א איד, ער איז אזוי מובלע בתוך עמקי הקרח, אבער זאלסט וויסן, זאלסט קוקן אויף אים, אין אים בפנימיות ליגט דא א ניצוץ אלוקי. איי דו זעסט עס נישט? דיין פלייש אייגענע, ער זעט עס נישט. אבער גיב א קוק א דוגמא פון צורי חלמיש. איך האב געזאגט אלע מיינע בעלי בתים, זעסט דער רבי, פונקט אזוי ווי צוויי שטיינער דארף מען רייבן, דער רבי האט מיר געשיקט, פאנג אן רייבן אידן און ס'וועט ארויסקומען. דאס איז מיין ארבעט. און דאס איז די אמת, ס'גייט, איינמאל, צוויי מאל, מ'מאכט מיט שטיינער, נישט אלעמאל גייט עס די ערשטע מאל, דארף מען ארבעטן ווייטער און ווייטער, ביז דער ניצוץ פאנגט זיך אן נתגלה ווערן, אז פאנגט זיך אן נתגלה ווערן, דער איד פילט, אה, איך מוז עפעס מקשר צום אייבערשטן. איז יעדער איד האט פיר דרגות, דער יוד איז זיין פינטעלע נשמה, דערפאר זאגט די גמרא ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא, קיינער קען נישט אוועקנעמען דעם ניצוץ קדושה, דאס איז אין זיין עצם. הגם דו זעסט עס נישט. נאכדעם איז דא די ה' און ו' און ה', און דאס זאגט אז דער רבי איז מסביר, די ערשטע ה', די ה' עילאה, ווי מען זאגט, גייט עס אויף דיין שכל, עס האט אנגערופן ווי זאגסט פריער בינה, פארשטאנד, להבין ולהשכיל, מען בעט יעדן מאל אין אהבת עולם, מען בעט דעם אייבערשטן א ברכה אז מען זאל פארשטיין תורה, מען פארשטיין דיין דרך, דאס איז א ברכה בפני עצמה, מיין שכל זאל פארשטיין אלוקות, איך בין א איד, איך וויל פארשטיין דיין תורה, האסט מגלה געווען אין מתן תורה א גאנצע תורה. דאס איז דיין עבודה, דאס איז בינה, פארשטיי. נאכדעם פון דיין שכל, זאגט דער אייבערשטער, אז דו וועסט גוט זיך הארעווען און לערנען תורה בפרט פנימיות התורה, גאראנטיד, ס'איז א מובטח'דיגע זאך, זאגט דער אלטער רבי אין תניא פרק ד', דאס וועט דיר מעורר זיין אהבת השם און יראת השם. דאס איז די תולדה, דאס קומט ארויס פון דעם שכל, אהבה אם, דאס האט ער געזאגט אין פרק ג' פון תניא, דאס איז חכמה בינה, פון דעם א טאטע און מאמע ברענגט קינדער אין די וועלט, דיין שכל, הארעווען, לערנען, דו וועסט זען, ס'איז א פאקט, דאס וועט ברענגען צו דיר אהבת השם, אן לערנען גייט עס נישט, דאס איז א בלאף, אבער א איד לערנט א מאמר נאכאמאל א שיחה, הארעוועט איבער נאכאמאל, חזר'ט עס לעצמו, ער ברענגט עס אזוי ווי ס'איז כגמר, וועט עס ברענגען צו אהבה ויראה, ס'איז א פאקט אוו לייף, שכל און מידות האבן עפעס א קשר פנימי. נאכדעם האט ער זאגט אין תניא אין פרק ד' אויכעט א פאקט, א איד וועט האבן ליב דעם אייבערשטן, וועט האבן יראת השם פון דעם אייבערשטן, אהבה ברענגט צו טון מצוות, אז דו האסט ליב א אידן ווילסטו זיין מיט אים, איך האב ליב מיט אים, איך וויל אים זיין, א איד האט א ליב א רעבן, איך גיי, איך וויל זיין מיט אים, איך וויל אים זען, דאס איז די נאטור פון אהבה, אהבה איז חסד, אהבה איז ברענגט צוזאמען, ווילסט מקשר צום אייבערשטן, ווילסט טון א מצוה, דער אייבערשטער זאגט קענסט נישט מקשר מיט מיר אן מצוות, תרי"ג מצוות התורה, איך זאג אלעמאל מיינע בעלי בתים, איך גיב די, בשעת איך זאג, איך זאג איינער בעל הבית, העירס מיי נאמבער יו קען קאל מי, זאגט ער, זאג, פרעג איך אים, אויב דו ביסט מחליט אז דו וועסט בייטן דעם נומבער, וועסטו וועסטו אנקומען צו מיר? זאגט ער די זעלבע זאך איז מיט'ן אייבערשטן, דער אייבערשטער זאגט תרי"ג מצוות התורה איז דער וועג צו מקשר זיין מיט מיר, דו ווילסט אנפאנגען טראכטן אנדערע וועגן, וועסט קיינמאל נישט אנקומען צו מיר, אזוי איז דאס, געענדיגט, בייט נישט מיין נאמבער, יו נאו, דאס איז דאס, איז א איד דארף וויסן אז ער דארף האבן א קשר מיט'ן אייבערשטן. דערפאר דער אלטער רבי איז מגלה, דער אלטער רבי איז מגלה אין אגרת התשובה, אז דער אריז"ל זאגט, אז וואס וואס איז די לשון תשובה? מען קומט אן באלד חודש אלול, תשובה איז תשוב ה', די ערשטע זאך איז, עס פארהאן צוויי ה'ס, דא מאל א איד וואס איז ווייט פון דעם אייבערשטן, די ערשטע זאך איז טו מעשה המצוות, דאס איז די ה' התחתונה, דאס איז מלכות, דאס איז ווי עס קומט אראפ אין מעשה המצוות. שפעטער א איד וויל דערגרייכן העכער, פארהאן א פנימיות עבודה, ער וויל מטהר זיין זיין מחשבה, ער וויל מטהר זיין זיינע מידות, דאס איז שוין די ה' עילאה, דאס איז שוין א תשובה עילאה ווי מען זאגט, אבער עס פארהאן צוויי תשובות, עס פארהאן תשובה תתאה, תשובה עילאה, דאס איז מוסבר אין חסידות, אבער אלץ איז פארבונדען מיט די ה'. איצט לויט דעם וועט עס זיין פאר איר פארשטאנדיג. דער אייבערשטער האט געוואלט מרמז זיין יוסף בי ה' יוסף, דער אייבערשטער האט געקענט אריינלייגען דעם ה' אין סוף פון זיין נאמען, וואס וואס עפעס פונקט זאגט דער רבי'ס טאטע האט דער אייבערשטער אריינגעלייגט דעם ה' אינצווישן דעם י' מיט דעם ו', צו מרמז זיין וועלכע ברכה האב איך אים געגעבן, איך האב אים געגעבן די ברכה פון ה' עילאה, דעם ערשטן ה', און דערפאר איז עס דווקא צווישן דעם י' מיט דעם ו', איך האב אים געגעבן א מתנה מלמעלה ער זאל האבן גילוי המוחין, בינה, ער זאל קענען פארשטיין, מיטאמאל זאל ער האבן עין לשון. און דערפאר בי ה' יוסף. ס'דא אסאך מער פרטים, מ'קען נישט אריינגיין אין דעם, הגם איך וואלט געוואלט באריכות, ס'דא אזויפיל אזויפיל זאכן, יו נאו, אז דו נעמסט, איך זאג בקוצר, בקיצור, ס'איז א גאנצע אריכות, די בני יששכר איז גראדע מאריך אין דעם, אבער כ'וויל נאר זאגן אז דער רבי'ס טאטע זאגט אזוי, אין יוד ה' איז מרומז עין לשון. א גאנצע אריכות, כ'וויל נישט אריינגיין אין דעם, אז יוד אז דו מאכסט במילוי יוד ו' ד' וויפיל? צוואנציג. צוואנציג. ה' יוד וויפיל? פופצן. יוד ה' צוזאמען וויפיל? יוד ה' מיט וויפיל? הא? מיט די מילוי, די מילוי, מיט די מילוי, נישט פופצן. 35. שטייט, ידוע שטייט אין קבלה אז בכלל אין די אומות העולם איז אפגעטיילט, עס פארהאן עשו עס פארהאן ישמעאל. דאס איז די שבעים אומות בכללות. יעדער איינער האט גענומען 35 אומות. איז פאראן די 35 וואס איז פארבונדען מיט חסד, דאס איז ישמעאל, פאראן 35 וואס איז פארבונדען מיט עשו, אחאב לך יחיה, וואס דאס איז פארבונדען מיט, ווייסט דאך בשעת דער אייבערשטער האט געזאגט ישמעאל, בני ישמעאל, ווילסט מקבל זיין די תורה, האבן זיי געזאגט, אייבערשטער וואס שטייט? האט דער אייבערשטער געזאגט, לא תנאף, האבן זיי געזאגט, נע, נישט אינטערעסירט. און שטייט אין חסידות, ווייל די ענין פון תאוות רעות וואס קומט פון חסד דקליפה, האט ער צופיל אהבה, נישט אין די ריכטיגע פלעצער, איז ישמעאל איז חסד דקליפה, עשו אחאב לך יחיה זאגט די מדרש האט נישט נאר געוואלט אננעמען, אין ספרי אין האזינו שטייט איז איז ארץ גבורה, איז די יוד ה' איז דא צוויי מאל, ס'פארהאן ווי עס קלאפט זיך איינע אויף די אנדערע, איז 35 דא מצד עשו, 35 דא מצד ישמעאל, איז בפועל אין די יוד ה' זאגט דער רבי ס'איז מאריך איז מרומז אז ער האט אים געגעבן א ברכה די שבעים אומות. על כל פנים, איך שיהיה, ס'איז דא אסאך, איך האב געזאגט אפשר 20% פון דעם גאנצן זאך, איך בעט אייך קוקט אינעווייניג, בפרט אין דעם שיחות, ס'איז אזא גאונישע גאונישע רעיון וואס אלע קשיות ווערן פארענטפערט אזוי, אזויפיל, איך קען נישט, עס וועט נעמען נאך צוויי דריי שעה אנפאנגען מסביר זיין מער דיוקים וואס ס'האט, אבער בקיצור דאס איז א, ס'איז נישטא איינער וואס האט אזוי אפגעלערנט די גמרא, נישטא קיין חכמות, יעדע יעדע משל אין גמרא, רב יוסף פונקט, וואס עפעס א יוד, וואס עפעס א קארטע, יעדע זאך איז אזוי, דער איז נאו, אין תורה איז אזוי מדויק, דיקע לחיים לחיים אלע אידן. ווי ווי איז געדרוקט אין ליקוטי לוי יצחק אין בראשית? אין מיין ספר אביסל דא אין פרשת מקץ חלק ג', אבער אין דעם כרך, קוק אין דארט שטייט דארט אין די מקור די גאנצע אריכות, איך געדענק נישט וואו, אין דאס איז אין חידושים אויף תורת לוי יצחק, אויף תורת לוי יצחק איז. איך וועל ווייזן שפעטער, האט ער נאך א מינוט, וויל הערן נאך א זאך? נאך א מינוט. בהמשך וואס איך האב געזאגט. לחיים לחיים לחיים, אלע זאגן לחיים. יעצט קוקן, ס'איז דא איין מפורש פון היסטאריע. פון מתן תורה ביז דעם רבינ'ס טאטע, וואס האט אזוי גוט מסביר געווען וואס ער איז פונקט אריין אריינגעקראכן דא אין דער פוטיפר אזא א גאונישע כאפ. איך זאג עס אסאך אידן אין לעיקוואד, באמת, שטארק נתפעל. על כל פנים, איך וויל אייך זאגן א זייער אינטערעסאנטע זאך, באמת א געשמאקע ענין. חיים, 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 חיים. ס'איז דא אינעם ספר וואס קומט ארויס ממש איך האף מיטוואך כ'וועל זיין ביים ציון. הא? ניין ניין נישט היי יאר נישט היי יאר איך בין געווען צוויי יאר היי יאר פאר איך נישט איז כ'בין געווען כ'בין געווען צוויי מאל. איז איך וויל אייך זאגן א זייער אינטערעסאנטע מעשה, א זייער אינטערעסאנטע זאך, כ'ווייס נישט כ'ווייס מ'דערציילט פריער, אז דער רבי האט חתונה געהאט אין י ד כסלו תרפ"ט, איז איז יענע טאג, יענע טאג איז דער רבי'ס מאמע האט עס דערציילט צו עמיצן, ער האט עס אנגעשריבן בשעת ס'איז אנגעקומען אין אמעריקע, איז יענע טאג פון חתונה, קען זיך פארשטעלן א טאטע, ער האט געוואוסט ווער ער איז, ער האט געהאט אזעלכע אזא צמאון, אזעלכע געגועים זיין מיט אים, האט דער רבי'ס מאמע געזאגט אז אין טאג פון חתונה אין י ד כסלו, האט האט ער אוועקגעשטעלט ביי א טיש, ס'איז געווען א טישטעך, און ער האט אנגעשריבן א טעלעגראמע צו צום חתונה, גלייך איז מען געלאפן צום פאסט און געשיקט, אבער מען האט עס געשיקט, איז אינטערעסאנט ס'איז געווען זייער בכלל אז מען גיט א קוק בכלל ווילן ביים רעבן ער פלעגט שיקן אמאל טעלעגראמעס צו איז מאכט מען א מזל טוב, צוויי ווערטער, צוויי דריי פיר ווערטער. דא געווען א אויסנאם פון א טעלעגראמע, איך גלייב נישט ס'איז געווען אזא זאך אמאל, און האט געשריבן א זייער א לאנגע טעלעגראמע, און מ'קען זאגן מיר האבן דאס בכתב יד, מארגן קומט ארויס א ספר מיט די כתב יד, די פיקטשער, וואס איז די כתב יד, א צילום פון דעם, אבער איך וועל זען נאך וואס איז געשען, איז דאס איז געווען יום י ד כסלו, און די רבי'ס מאמע האט דערציילט אז די רבי'ס טאטע האט אנגעפאנגען וויינען, און בשעת ער האט געענדיגט שרייבן דעם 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 מברק, איז די גאנצע טישטעך, די גאנצע טישטעך איז געווען דורכגעווייקט מיט טרערן, פשוט אזוי געוויינט באריכות, און גלייך האט מען עס אפגעשיקט. עטליכע וואכן שפעטער, ה' טבת, זיכער א אינטערעסאנטע דאטום, נישט אריינגיין אין די אריכות פון דעם, ה' טבת תרפ"ט, שרייבט דער רבי'ס טאטע צו אים אזוי, אז איך האב מדייק געווען בשעת איך האב דיר געשריבן דעם טאג פון חתונה דעם מברק, איך האב עס געשריבן מקירות ליבי, פון דער ווייס איך ווי די טיפעניש פון מיין הארץ, איך וויל אז דער מברק זאל זיין שמור אצלך, אזוי שרייבט ער צו אים, דער ברכה וואס איך גיב דיר, און ער שרייבט אזוי, איך האב מדייק געווען צו שרייבן 101 תיבות. ער זאגט נישט וואס, אזוי שרייבט ער. איך האב געהערט פון לייב שפירא, פון הרב לייב שפירא פון מיאמי, ער האט עס געהערט פון זיין זיידע, זיין זיידע איז געווען דער מלמד פון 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 פונעם רעבן בשעת ער איז געווען א קינד אין יעקאטרינאסלאוו, ער האט געהייסן רבי שמעון זלמן וואלענקין, און ער האט עס דערציילט זיין אייניקל, ער האט אים געשיקט א בריוו מיט, איז על פי פשטות יעמאלט האט מען עס דערציילט, דער וואס האט געמאכט דעם, ער האט געדארפט גיין אין פאסט. האט געדארפט וויסן וויפיל ווערטער זענען געווען, ס'איז געווען אזא לאנגע, עפעס עפעס איז געווארן עפעס א שמועה, איז געווען עפעס אזא א ריזיגע סכום געלט ארויסשיקן א 101, און אינטערעסאנט אז דאס איז די איינציגע בריוו וואס מיר האבן וואס דער רבי'ס טאטע שרייבט זיין חתימה פון זיין נאמען נאר לוי יצחק, בדרך כלל שרייבט ער לוי יצחק שניאורסאן, לוי יצחק בן זעלדא רחל, כל מיני חתימות האט ער, אבער אלעמאל שטייט דערצו זיין נאמען, אמאל שרייבט ער א ראשי תיבות ל' י' ש', אבער. אסאך מאל, בדרך כלל שרייבט ער, די איינציגע מאל וואס מיר האבן וואס ער שרייבט נאר לוי יצחק, און מען זעט אז ער אזוי, אויב דער רבי'ס טאטע וואלט אונז נישט געזאגט אזא זאך וואלט מען קיינמאל נישט געכאפט אזא כאפ, ער האט געזאגט איך מדייק געווען צו שרייבן דעם. מברק 198, אויב ער וואלט געשריבן שניאורסאן, לוי יצחק שניאורסאן וואלט געווען 102, האט ער אזוי געשריבן לוי יצחק אזוי, ס'איז געווען, ס'איז, איז אין דעם קומענדיגע ספר, דאס, כ'וועל אייך זאגן וואס איז געווען, דאס איז געווען א קורצע צייט פאר קאראנא, איך האב געארבעט אויף דעם ספר ארויסגעבן די אלע מכתבים פון וואס דער רבי'ס טאטע האט געקראגן, כ'האב חסידים אלעמאל געוואוסט פון דעם, ס'איז אפגעדרוקט, ס'איז אין אגרות קודש, אבער ס'איז נישט גרינג צו לערנען, איך קען מאריך זיין מיט דעם אסאך אסאך א באריכות וועגן דעם. איז איינמאל פאר אלעמאל האב איך געבעטן רשות פון קה"ת אז מ'זאל זען וויפיל ס'איז שייך מבאר זיין וואס פונקט האט דער טאטע געשריבן צום זון. וואס האט ער געשריבן צום זון? געשריבן אזוי א פופצן בריוו פארן חתונה. און אז מ'גיט א קוק בפרט, דאס איז די עיקר, אין די אנדערע כתבים פון רבינ'ס טאטע, אסאך מאל דאס וואס ער רעדט דא, רעדט ער אין אנדערע פלעצער, און מען שטעלט צו קען מען גוט פארשטיין וואס ער מיינט. און רוב פון די הערות איז ברענגען פשוט גיב א קוק דא, און ער איז מסביר, איך קען איך קען געבן דוגמאות פון דעם אן אריכות, עס איז נישט נוגע דא. על כל פנים, האב איך געפונען פערזענליך צוואנציג מאל! צוואנציג ביאורים! איך וועל געבן איינער צוויי און דאס. דער רבי'ס טאטע שרייבט, ס'איז דא א חילוק צווישן מספר מאה און מספר 101. און אז מ'גיט א קוק אין די אלע פלעצער זעט מען דאס שטימט אזוי גוט מיט אלע בריוו וואס ער האט אים געשריבן פסח און שבועות, ער האט אים געגעבן אזא ברכה, איך וועל זאגן, אין חסידות איז דא, ווייס איך, איך וועל געבן א משל פשוט בגשמיות. דער אייבערשטער אמאל בענטשט אידן, ס'פארהאן אמאל א איד ער מאכט פרנסה, ווי מען זאגט, הי מעיקס ענדס מיעט, ווייסט דאך פונקט וואס דו דארפסט, דאס וועסטו קריגן. דאס הייסט א השפעה בבחינת גבול, מידה וגבול. ס'דא אמאל דער אייבערשטער בענטשט א אידן בבחינת, אין חסידות הייסט עס בבחינת אריך. מעלה העכער פון דיין טבע, איך גיב דיר א ברכה פון עשירות, דאס קומט פון אריך. דאס צוויי השפעות, ס'איז זעיר אנפין צו אריך אנפין, אריך אנפין, זעיר אנפין מיינט אין א קטנות, אין א שמאלעדיגע אופן, דאס הייסט לויט הגבלות פון טבע, ס'פארהאן אמאל למעלה מן הטבע, וואס דאס הייסט השפעה וואס שטייט אין חסידות פון כתר, פון פנימיות הרצון, עפעס א השפעה, עפעס א געשמאקע. עפעס א השפעה מיט הרחבה. די גאנצע נקודה וואס דער רבי שרייבט צו אים אין אלע בריוון פון פסח, שבועות, אז איך בענטש דיר פון טיפעניש פון הארצן אז מיט דיר און דיין רעבעצן זאל האבן א ברכה נישט פון ז"א פון זעיר אנפין, איך בענטש דעם אייבערשטן ביי דיר זאל זיין ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה. אזוי שרייבט ער, ביי דיר זאל זיין די גרעסטע הרחבה. זעט די ברכה מקוים געווארן. חיים בחיים בחיים. על כל פנים. איז נאך וואסער? יא. ס'איז האב איך געפונען צוואנציג מאל וואס דער רבי'ס טאטע איז מסביר דעם חילוק צווישן הונדערט, מאה, מאה פעמים ואחת. איז וועל איך זאגן וואס איז געשען. האב איך אפגעקאלט רבי יואל בערך תשע"ט, האב געזאגט רבי יואל אז איך ארבעט אויף דעם מכתבים, און איך האב עפעס א הערה וואס איך פיל עפעס עפעס אביסל יו נאו אומבאקוועם אז אריינלייגן אזא זאך, מסביר זיין ווער בין איך צו פארשטיין דעם רבינ'ס טאטע'ס כוונה הונדערט און ער זאגט נישט פארוואס. אבער איך קוק אין אנדערע כתבים זיינע זעה איך אז עפעס לויט די לויט די צוואנציג ביאורים וואס ער ברענגט אין פארשידענע פלעצער אז אמאל אמאל איין שורה אמאל נישט נאר איז דאך אזוי אזוי ברמז קען מען גוט פארשטיין וואס ער מיינט דא. האב איך געזאגט רבי יואל איך בעט א טובה איך וויל ביז איין טאג האט ער מיר געזאגט בסדר קום אריין צו מיר זאגט פריער איך וועל געבן א האלבע שעה נישט מער ווי א האלבע שעה איך בין זייער פארנומען. אבער דעם ענין איז איז האב איך א שטארקע געפיל פאר דעם. בכלל איך גערעדט פון פון איך בין נישט געווען יעמאלט איך בין געווען א יונגל אבער איך בשעת דער רבי'ס טאטע'ס ספרים איז ארויס אין תש"ל, ל"א, ל"ב, די בחורים זענען געווען זאגט אז רבי יואל האט אזוי געקאכט טאג און נאכט האט מען געזען די ספרים אזוי טיש האט ער טאג און נאכט געלערנט מען זאגט אז דער ערשטע כרך פון ספר ערכים האט ער כמעט געווען געענדיגט. און נאכדעם איז ארויס דעם רבינ'ס טאטע'ס ספרים האט ער געזען עס איז דא אזעלכע זאכן האט ער געזאגט מען דארף עס איבערמאכן די גאנצע זאך, האט ער אנגעפאנגען האט ער אנגעפאנגען ברענגען הערות ממש אן א שיעור, מען זעט עס במוחש אומעטום, און כ'וועל אייך זאגן איך קוק אויף ספר ערכים אסאך. איך זאג אייך צו, איך, ס'איז נישט שייך, און דו מיינסט אז ס'איז געווען א איינשטיין? ס'איז פשוט נישט פארשט. דער מענטש האט געמאכט א מפתחות אויף ספרי חסידות אן א קאמפיוטער, כפשוטו. איז נישט צו גלויבן ווי א מענטש האט אזא געהאט אזא זכרון, האט גארנישט געפעלט, אזא שורה אזוי אין א אור התורה, אזוי א שיר השירים, עפעס אזוי אזוי מובלע בין השורות, און ער האט עס געכאפט. ס'איז נישט צו גלויבן, אלץ ברענגט ער, נישט דא א זאך וואס ער האט פארפעלט, און אן א אן א אן א, היינט היינט אלץ ווייס איך שיקסט אריין אין די קאמפיוטער קענסטו אלץ, מ'שיקט מ'שיקט עס צוריק אלץ, יעמאלט אין תש"ל, ל"א, ל"ב, ס'איז געווען אזא זאך, און דער מענטש אזא בקי אין ספרי חסידות, איז געווען מהפלא פשוט, איך האב עס אליין געזען, איך בין געזעסן ביי אים, איך האב אים געפרעגט עטליכע מאל וואו ס'איז דא א ביאור אין חסידות וועגן דעם דעם ענין, אגב, איך וועל זאגן, ער האט מיר אמאל געזאגט, אה! ער האט מיר געזאגט דעם לשון, 98 פראצענט, האט ער מיר געזאגט, פון וואס דער רבי'ס טאטע איז מבאר אין זיינע ספרים, האב איך געפונען אין חסידות. איז דא ביאור אין חסידות? זאגט ער, צוויי זאכן, 2% האב איך נישט געפונען. זאגט ער, איך בין זיכער ס'איז דא. נישט אלץ איז אנגעקומען צו אונז. אבער ער זאגט, אה, איך קען אויפווייזן. ער האט מיר געזאגט, ממש איך געזען עס מער. דאס איז איינע פון די זאכן וואס ער האט מיר געזאגט, אז אלע זאכן וואס איך בין מסביר, זאל איך זען צו קוקן אין מאמרי חסידות פון די מאמרים, און אויב איך געפין נישט זאל איך אים פרעגן, ער וועט מיר העלפן, און איך געזעסן ביי אים עטליכע שעות, מיט וואס זאגט אה דאס א צמח צדק דארט, נו גלייך גייט ער צום שאפע און ווייזט מיר, אזוי ממש געווען אזוי, ס'איז נישט געווען צו גלויבן זיינע זיכרון, כ'האב אים געזען פארברענגען, כ'האב געקוקט אזוי בפשטות, אבער זיין אין ביי זיך אליין האט ער, ס'איז נישט געווען קיין נארמאלע כוחות וואס ער האט געהאט, באמת א כשרון עצום ונעלם. על כל פנים, האב איך אים געפרעגט, רבי יואל, אזוי בין איך אריינגעגאנגען צו זיין אפיס, אין עיסטן פארק, זאג איך אים, רבי יואל, איך בין א פשוט'ער מענטש, איך טראכט דער רבי'ס טאטע וויל דא עפעס מעורר זיין זעקס זאכן פון דעם שורה אליין, ס'איז מיוסד אויף וואס ער שרייבט אין אנדערע פלעצער, אויב איך שרייב שטותים, וועל איך עס אריין ווארפן אין גארביטש, אבער אויב עס איז ס'איז עפעס דא איז דא עפעס, איך מוז עפעס אים פרעגן, איך האב נישט וועמען צו פרעגן א חוץ אייך, האב איך אים געפרעגט, טו מיר א טובה, קוק דורך דעם זאך און זע אויב ס'איז גוט. דאס איז געווען דאס איז געווען אגב דעם בשעת דער רבי'ס טאטע איז אנגעקומען צו אלמא אטא אין טשילי דארט און האט אנגעשריבן א רשימה מיט אלץ וואס איז דורכגעגאנגען מיט דעם, באמת ביי יעדע זאך איז געווען מן השמים, וויפיל טעג ער איז געזעסן אין תפיסה, וויפיל יארן, דעם טאג, דעם חודש, יעדע זאך איז געווען מדויק באמת, ס'איז נישט געווען א זאך, ער האט אלץ מקבל געווען באהבה, און אלץ מסביר געווען פארוואס, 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 און איך האב געזאגט דעם זאך, ער שרייבט אין איין פלאץ אז איך בין געזעסן אין פינף בתי איסורים, אזוי שרייבט ער, און פיר שטעט. ער שרייבט יעקאטערינאסלאוו, כארקאוו, קיעוו און אלמאטא. אבער אין יעקאטערינאסלאוו איז געווען צוויי, איין חוץ לעיר, איין בתוך העיר. האב איך געזען לויט אים גיט א קוק גוט, ער וויל דא יעדע זעקס זאכן וויל ער זאל זאגן אלץ שטימט מן השמים. האב איך געפרעגט רבי יואל, אויב דו האסט צייט, איך בעט דיר אויב דו קענסט קוקן אויף דעם. איך האב פיקטשערס ממש ס'איז געווען צוויי יאר צוריק, קען זיין אז די קומענדיגע וואך פאר חבד וועט עס זיין, איז האב איך האב איך געזעסן מיט אים און איך האב א בילד ער האט ממש בכלל ער געווען זאלסט וויסן ער איז געווען אזא אמת'ע מענטש בשעת איינער איז געקומען צו אים און האט אים געפרעגט א שאלה און אויב ער זאגט דיר איך גיב דיר א האלבע שעה די גאנצע וועלט איז נישט געווען, האט עס נישט עקזיסטירט, ער האט פשוט אזוי מלבש געווען מיט אן אמת, וואס ווילסטו דעם ענין לאמיר קוקן, אזוי געלייגט אמאל די שטערן אזוי געקוקט און מעיין געווען געלערנט אמאל צוויי מאל, און ער איז נישט געווען קיין געסט, ווייס איך ווייס איך אמאל א בחור קומט צו א ראש ישיבה פרעגט יא יא זאג יא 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 האסט א גוטע קאפ א גוטע קשיא ווייס איך עס איז באמת נישט געווען א אמת'ע. עס איז געווען קיין בלאף. פועל, בפועל ממש האט ער געקוקט אויף דעם גאנצע זאך, האט ער געזאגט אז מען קען עס אריין לייגען אין א הערה, ס'איז יש לומר. אין פנים קען מען עס אריין לייגען, אבער זאגט ער דו ברענגסט פון אלע פלעצער, וויל איך זאגען דער קומענדיגע, עס קומט ארויס יעצט, איך בין נישט, איים נאט, איך בין נישט דער וואס וויל, וויל, איך ארבעט נישט פאר קהת, אבער איך וויל אייך זאגען, איר ווילט זען וואס א טאטע האט געשריבען צו א זון, איר זאלט קויפן דעם ספר. ס'הייסט ילקוט לוי יצחק מכתבי החתן אלע בריוון פון. פסח ביז נאכן חתונה, יעדע זאך וואס האט ער געשריבן, דער בריוו פארן חתונה, איך וועל זאגן, קען זיך פארשטעלן, דער רבי'ס טאטע שרייבט אים אזוי, דיין חתונה, י"ד כסלו, האט ער גענומען פינף זאכן, און בכלל האט מען געזען דאס איז געווען דעם שיטה וואס דער רבי האט מקבל געווען פון טאטן, און מען זעט עס נישט ביי אלע אנדערע רביים, און דער רבי'ס טאטע שרייבט אים אזוי, דו האסט דו האסט חתונה פרשת ויצא, די אויפרוף געווען פרשת ויצא, ראשית כל, ויצא, רעדט זיך וועגן חתונה, וועמענס חתונה? יעקב. נאכדעם שרייבט ער אזוי, עס פארהאן צוויי סארטן שידוכים, עס פארהאן א שידוך די כלה קומט צום חתן, אזוי ווי רבקה צום יצחק, תולדות, ביי דיר, דו גייסט צום כלה, ויצא, צווייטע זאך. נאך א זאך איז, יעקב איז געווען וואס? דעם שלישי שבאבות. דו האסט חתונה שלישי שבשבוע, האט א קשר, שלישי. נאכדעם שרייבט ער אים, אין פרשת ויצא איז דא א מספר וויפיל יארן האט יעקב געארבעט פאר רחל ולאה? אה, י"ד, האסט חתונה י"ד. און שטייט 14 שנה, א רמז פון י"ד. אלץ איז מרומז אין פרשת און אזוי, און ער זאגט אים ס'ניט סתם, יעדע, ער פאנגט אן מאכן אזוי אזוי א אריכות'דיגע בריוו, שלישי, י"ד, ויצא, יעקב, אלץ האט איין נקודה. אלץ האט איין נקודה. ווייסט וואס נקודה שרייבט ער? אראפ ברענגען משיח אין די וועלט. מאכן די גאנצע וועלט איין זאך זאגט ער אים, די גמרא זאגט אין שבת וואס איז רשות היחיד? הא? די גמרא זאגט רשות היחיד איז ד' טפחים ברוחב י' טפחים אוי בגבוה. י"ד. דיין תכלית איז מאכן פון גאנץ וועלט א רשות היחיד. ס'איז דא איין גאט אויפן וועלט. ניטא קיין רבים, רשות הרבים. דער אלטער רבי זאגט אין תניא, רשות הרבים מיינט ס'דא טורי דפרודא, ס'איז דא פארשידענע אומות, יעדער איינער מיינט אז א גאנצע רשבה"ג, ס'איז גארנישט מיט גארנישט, דער בעל הבית פון וועלט איז דער אייבערשטער. דאס איז י"ד, דאס איז דיין תכלית. א גאנצע, יעדע זאך אזוי איז ער מסביר. ביי די וועי, איך וועל נאר מסיים זיין מיט דעם קורצע ווארט. און איך האב איך געשריבן צו פארשידענע מפרשים, איך האב געפונען נאך א רמז אין פרשת ויצא, איך שרייב עס אין הערה, און איך שרייב אולי יש לומר, איך וועל זאגן א מציאות הדברים, איר זאלט וויסן אז במשך די יארן איז ארויס אסאך איגרות, מען האט עס נישט געהאט, אין רבינ'ס שטוב איז געווען אסאך זאכן, און מען האט עס מגלה געווען, איר זאלט וויסן ווען האט זיך אנגעפאנגען דעם שידוך פון דעם רעבן מיט ר' חיה מושקא, מ'האט קיינער נישט געוואוסט פון דעם ביז ארויס א ספר איגרות פון פריערדיגע רעבן, פריערדיגע רבי שרייבט קלאר אין תרפ"ג האב איך געווען אין א שטעטל וואס מ'האט אנגעפאנגען רעדן דעם שידוך, אזוי שרייבט ער קלאר, ס'איז א בריוו, איצט מאכט א חשבון, פ"ג, פ"ד, פ"ה, פ"ו, פ"ז, פ"ח, פ"ט, וויפיל יארן? וויפיל יארן איז יעקב געווארט? זיבן. איך האב געווארט נאך א. ס'איז א מציאות הדברים, מ'האט געווארט פונעם טאטן געווען אזעלכע פראבלעמען אין רוסלאנד, די וואס ווייסן די אלע יארן פון תרפ"ג ביז תרפ"ז, די רוסן האבן אזוי נאכגעלאפן פריערדיגע רבי, געווען שייך מאכן א חתונה בכלל, מ'האט אים רודף געווען אויף יעדע אויף יעדע תנועה, אויף יעדע שעל, ס'איז געווען אזעלכע שווערע יארן בכלל, דו קוקסט אין היסטאריע, ביז ארויס פון רוסלאנד, ביז פ"ט מאכט די חתונה, לחיים לחיים אלע אנווישן א כתיבה וחתימה טובה, שטייט ארבעים שנה, ארבעים יום קודם יצירת הוולד, זאגט דער רבי, פון כ' אב ביז ראש השנה, אלעס נאר אמת'ע כתיבה וחתימה טובה, אין פוילישע שפראך, זכותו יגן עלינו, לחיים לחיים. אוי אנטשולדיגט, ער גערעכט. עיקר חכמה איך האב נישט געזאגט 190. נאך א צוויי מינוט איך וועל זאגן. איך וועל זאגן וואס עס מיינט. דער רבי'ס טאטע ברענגט עס ריין. העי וואו גייט? דער רבי'ס טאטע ברענגט. דער רבי'ס טאטע ברענגט אן אריזל. א מורא'דיגע זאך. ס'פאראן אן אריזל קענסט קוקן אין עץ חיים שער הזיווגים פרק ו' ברענגט אריזל אזעלכע ווערטער אז ס'דא א מלאך, דער מלאך איז נישט קיין גוטער מלאך, הייסט א מלאך רע, אזוי שרייבט אריזל, קענסט זיך פארשטעלן א קדוש וטהור פון אריזל. ס'איז דא א מלאך וואס הייסט מס, מ' סמך, אזוי שרייבט דער אריז"ל. וויפיל איז מ' סמך? זאגט דער רבי'ס טאטע, דער רבי'ס טאטע, ברענגט דער אריז"ל, אז דער מלאך רע ער האט איין איין שליחות ווי מען זאגט, א מלאך רע, אז דאס וואס דו לערנסט תורה זאלסטו פארגעסן. בשעת א איד האט שכחה, ער געדענקט וואס שטייט אין שולחן ערוך, וועט ער נישט עובר זיין, מען פארגעסט, וועט עובר זיין. עס איז דא א מלאך וואס הייסט מס, 100, זיין, און דערפאר זאגט די גמרא אין חגיגה, דף ט עמוד ב', בשעת א איד לערנט א זאך 101 מאל, ווערט ער נישט פאר. פארוואס זאגט דער אריז"ל, בשעת דו לערנסט א זאך 101 מאל, גייסטו ארויס פון די שליטה פון דעם מלאך און עס קענסט פארגעסן. אגב, וואס זאגט די גמרא דארט, משל משוק של? איינער געדענקט? חמורים. חמורים, אה, זייער גוט. אז ס'דא א חמור, דו גייסט איין פרסה, איז דאס א זוז, גייסט 111 פרסה, מער פון דעם טבע, תרי זוזי. פרעגט דער רבי ס'האט וואס עפעס משל משוק של חמורים? און דער אלטער רבי זאגט אין תניא פרק ט"ו, אלע ווייסן ס'דא א עובד אלקים ולא עבדו, עובד לא עבדו מיינט איינער וואס לערנט תורה, ווייסט דאך לויט זיין טבע, ווייסט דאך, א לא עבדו מיינט ער לערנט 101 למעלה מרגילות, ווייל די רגילות איז געווען הונדערט, זאגט דער רבי'ס טאטע די גאנצע תניא מיט די גאנצע גמרא מיט די גאנצע אריז"ל איז מרומז אין פסוק ליכא מידי דרמיזא ליכא מידי דלא רמיזא באורייתא, וועלכע שבט בכלל איז ידוע גייט אויף תורה? יששכר. בני יששכר יודעי בני יששכר יודעי בינה. וואס שטייט אין פרשת ויחי? ויהי למס עובד. זאגט דער רבי'ס טאטע, אלץ ליגט אין די פסוק, ויהי למס, ער האט געלערנט א זאך הונדערט מאל, למס, אבער נישט נאר למס, עובד, ער איז געווען אויך דער עובד אלקים, ער לערנט 101, ער האט געוואלט, ער האט נישט געוואלט זיין אונטער דעם שליטה פון דעם מלאך רע. און דארט איז דער רבי'ס טאטע מסיים זיין, נאך, און די צווייטע מאל זאגט דער רבי'ס טאטע, דערפאר אונזער אידן נאך פערציג טעג, מיר בלאזן שופר, וויפיל שופרות בלאזט דער רבי'ס טאטע מסביר? מן התורה הונדערט תקיעות ראש השנה און איין תקיעה גדולה סוף יום כיפור. צוזאמען, כדי מען זאל נישט זיין אונטער דער שליטה פון דעם סמך מם, דער סמך מם הוא השטן, און דער וויל מקטרג זיין, מען וויל ארויסגיין פון זיין שליטה, און דערפאר האב איך געזאגט רבי יואל, ער האט געזאגט עס שטימט, אז וואס? איך האב איך האב ספעציעל מדייק געווען, איך וויל דיר געבן א ברכה, נישט פון 100, 101, השפעה למעלה מגדר הטבע, חיים חיים חיים.